Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso. Manatu o lo o laugatasia i tatou i le tausiga agalelei, ia, ma le manuia. I le aao malosi o lo tatou Matai Sili o lo o faapea ona faasoasoa mai ai lona lava agalelei silisili ese, ia, o lo o faapea ona tumuai tutusa ai i tatou i le soifua ma le ola. Ia, ou te faaauau foi ona ou faatalofa atu Samoa i ou paia maualuga i so o se vaega, e afua mai lava i le lauaosinasina, ia, seia agai mai i le aumatutua o ulugalii matutua, o ulugalii talavou, feoloolo, ia seia paia lava ia le tupulaga talavou e le i fai taitoalua, e seia oo lava i le tupulaga laiti. Ou te faatalofa atu ia te outou uma i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E i ai le talitonuga o le a faaauau foi le tautua, ia, ona o le aso o le aso o le aso 4 o le masina lona 8, masina o Aokuso i lona aso 4, ia, o lea ua agai mai ai le tatou folauga ma le savaliga o lenei tausaga. Ia, e maeu lava le televave o le taimi, ia, ae leai se tatou e tu ma tetee, o le finagalo lava ia o le Atua e faagasolosolo mai aso, e oo foi ina ia oo mai lana valaau, o lana finagalo tutoatasi. Leai se isi e tu ma tetee i le tatou Matai pe a oo mai ia lona finagalo, ia aemaise foi lo tatou sapi ai i manuia o lana foafoaga paia. O lona mataisau na foafoa ai lenei lalolagi, ae palelii ia te oe ma au. O le ala lea e ao ai ona vivii ma faiae, fiafia faiae le loto, ia, ona o ana faamanuiaga e le mavae, ia, i aso taitasi o le soifua ma le ola. E i ai le talitonuga, o lea ua matou tea le itula e 6 ia i matou i inei i Amerika, ia, ua faasolo foi ina manava le tele o galuega o i latou sa usu, lea ua agai atu i maota ma laoa ina ua ta le taimi manava, ia, ae sauni foi latou e o i le sifi o le afiafi, ia paia foi le vaeluaga o le po, ia po o taeao foi i le vaveao, ia, e faatalofa atu ia le tatou tautua ma le auaunaga. E manatu tatou te afe lava i le pule aoao o mea uma, ia, e augani i lona Agaga Paia ua fai ma o tatou fesoasoani sili. Lelei lava le tatou o faatasi ma le agaga lea e manuia ai mea tatou te faia. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ua aumai foi lenei aso fou, faaopoopo i le faitauina o aso o le matou ola. Faafetai tele i le taitai mai, faafetai tele i le leoleo mai, a o le ulufafo ma le ulufale, o lo matou usu atu ma le foi mai. Fanau a Samoa i nisi itu o le lalolagi i le o atu ma le foi mai i faleaoga, malolo pea fanau a Samoa ma le atunuu lautele i lenei atunuu o lo o feagai ma tuuaga o le taumafanafana. Ia, e augani lava Tama i lou Agaga Paia, e moomia, ou te moomia oe, o lou fesoasoani sili na te faapoto, e aoao, e faatonu, e faapoto, e faagaganaina sou vaivai feagai ma lou atunuu. Ia, tatou ma lau afio i lenei aso. A ua iu ai feau ma galuega, viia lau afio ae le o le tagata. Faamagalo le toto paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea ua faamuamua lava mea e le tatau i ai le faamuamua. Tatou te anauina foi lona auina mai o lona Agaga Paia, leaga o lea lava pei o lea o le character lea o le Holy Spirit o le o le tatou o le fesoasoani sili. Mea la lea, e le mafai ai ona tatou laaloa e aunoa ma le fesili le vaega lea. Ioe, ia po o le persona lea o lo tatou Atua. Manatua, in reality, ua tatou le o toe i le taimi o Iesu Keriso i le aletino. O lona persona lona tolu lea ua tatou i ola i le taimi nei o le a? O lona agaga paia. Lea e mafai ona faaupuina faapea, o le fesoasoani sili. E pei o le tala foi lea Iesu na fai atu a o le i malaga atu ma foi atu i lona nofoalii. E alu ae auina mai ia lona agaga paia. Lea la tatou te i ai i le vaitaimi nei o le agaga paia. O tatou le ua uma maumau sole. Fai atu ai foi. Just imagine faapea faapea o le tupulaga nei lea tatou te i ai i le taimi faatoa fanau mai Iesu ma fai lana galuega faasoo, a lea tatou te i ai. Po o a ni lagona, po o a ni, po o ita le isi tagata na, ioe, e mulimuli lava isi tagata iā Iesu, a fua foi i ai pe a matamata totoa i ai le mea o le olaga faakerisiano pe a fua i ia vaitaimi. Sole e le faigofie sole. O lona uiga, a fua i ai ia oe ma au ma tatou, sole o e vaga mea tatou ia e fai. E fatu ai foi, pe a oo ina tatou fetuunai le ola ma le mafaufau ma tatou faitau i ana afioga i le feagai o uluai kerisiano, i le feagai o i latou e 12 sa feagai ma Iesu i tausaga e 3, 3, 3 ma le afa, po o le a lava. Ae pei e tatigō ma taumafai e tuu mai i lota taimi, ia pe ta te taumafai foi e contextualize ia le tala ia Iesu. Ma ota manatu i le taimi lenei, ta te naunau faapea pe a na o ta ita, po o a ni ata mea o fai, po o a ni ata taga e fai foi lele, ia po o tatou foi isi tagata sili ona teena le oo mai o Iesu i le lalolagi. Po o tatou nisi tagata na matua tetee pe ana faapea o lea na tatou ola mai le taimi lea. Faapea foi le faapea o ni na o ni nai imaginations foi ia tatou te manatua ai. Lea tala matagofie, e se le aulelei o le tala. A o le mataga ia o mea na ui mai le tala. Ia, e aulelei le tala i lona fuaitua ma lona taunuuga, a o le mea na ui mai le tala, e se le auleaga. E se le auleaga sole. A lona auleaga lea na oo lava i le tunutunuga o mea, o le a? Maliufasia. Maliufasia. Ae pei o le challenge lea ia te au, ou te nofo, sometimes I challenge myself. Ana faapea na alii Stui na e ola i le vaitaimi lea. E le o oe le faapea o au le isi tagata na omai Peteru ma taumafai e aumai i ai le feau e ao ona mulimuli ia Iesu. A faapea lea toe toafitu, faapea ua maua le toafitu, lea sue le toavalu, 9, 10, 12, ae te ua tau mai ia te au. Po o le a sa tatala o le a fai atu foi lele e tuu i ai ma lota ola lea ta te ola i le taimi nei. Pe o le a la tala fai atu. O le a te i au tatou mulimuli fua alii, faafefea ona tatou iloa. Se mani nei taimi ui 3 tausaga lea la tatou mulimuli ai. Aua o fesili ia, because we humans, e le i, a o le taimi lava ia o le Atua, o le taimi o le Atua. Tatou te faafetai foi i le tatou augatupulaga, tatou te le i asaina faigata ia. O le a? O le sauaina o uluai kerisiano. E lalafi aiga, e lalafi tagata ma failotu. Ioe, e i ai signals faapitoa. Ioe, i lalo ana ma mea faapena, pe i ai mo mea o e le i ai le ata o le i'a, fish, pe o ata o le alofivae, o tulaga faapena, o faailoga e communicate ai uluai kerisiano o le lalolagi. Nofo i lalo ana, o fea le mea e lalafi solo ai tagata. Ia, ta te nofonofo lava ma ota mafaufau i isi taimi. E ui lava i lea faigata, ae ou te faaamuia au ia i latou. Manatua o le tala a le faiga tuai, tala Eperu, e faasa na vaai se isi i le Atua. E matuai sa lava e vaai loa i ai le tagata o lona iuga o le oti. Peitai, a tatou mafaufau loloto i lea sa ua tuuina mai, e faasa tusa ma le gagana Eperu, a lea na matala ia Sega le finagalo o le Atua. Matala faafefea ia Sega? A lea lava ua sau, ua ui mai le manava o le tinā. Maria, na ou talanoa i le pito lena anapo i le vaega o le faaauauina o le Atua liutino tagata. He came to us through the same process. Ui mai le manava o le tinā, 9 masina, e le i faapea na uiga ese lava se fanau mai o Iesu mai tagata uma lava. Leai, na ui mai lava i le process lava lea na e fanau, na e soifua ma ou fanau mai ai i manava o tatou tinā. E taua la lena na ala ai na ou faapapai ai anapo i le filifilia e le Atua o le tinā. O le a le faamoemoe? E faaauau ai le message. O le a le message? Le message e ola ai le agaga o le tagata. O le atio, o le Atua liutino tagata. A na faapea nei la o oe ma au, i lo tatou taimi lena, ia ta te mafaufau lava foi lele faapea, sorry. Na faapea nei la o au o Ioane lea na muli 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 po o Peteru, muli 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 ae oo le taimi e fesouaina ai. So le le iloa pe feoloolo Peteru ia oe a. Ia, ua tatou talanoa ai. Le iloa pe feoloolo Peteru ia te au. Ioe. Iloa pe feoloolo Peteru na faatolu na faafiki. Ae ka fefe ni au faafiki lena taimi. Tatou talanoa ai le reality. Ioe. Tatou te taumafai e contextualize ia le real story i lou soifua ma lou ola. So e le faigofie. E le faigofie. By the way, amatalia ia tiute ma faiva o lau siufofoga o le taeao fou o ananafi ia le tatou polokalame lona 5 a le Lupe Faalele. Ioe, e le foi la la tatou toe agai i le tatou polokalame o le Fasalevale. Ae tele taimi e sao ai, ma e sao ai taimi uma. Ioe. Le uiga lena o lou fiafia tele e faaaogaina ia le si vaega lea o lau tautua ma le polokalame. Ia, ae e i ai le talitonuga o lea ua faafetai atu i le faafofogaaga a o tatou tama ma tina matutua, ou faafetai atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o lo outou valaauina i so o se vaega, i so o se taimi, i so o se tasi lea mea e ou te manatua ai lava ia le toeaina lea na tausia lou ola faaleagaga i lo matou nuu, a ou laitiiti lava, toeaina ia Isaako Tuia. Leaga le toeaina pau. Faafofoga mai, o le tagata o Isaako Tuia ma lona faletua le loomatua e suafa ia Malilega. Pei o laua na sosoo ai loa lea ma Esera Auatama. Ia, o lou taimi talavou ma lou taimi pepe meamea, seia oo mai lou, o lou taimi o lou pepe meamea ou te matua ae ua ou iloa mea, ua o ese ia le susuga i le faifeau ia Eke Roma, ia, ma le faletua e suafa ia Aia Raisa. Tele foi la tagata o le matou nuu na faaigoa i igoa ia, Eke Roma, Aia Raisa, faaigoa i auauna a le Atua sa tautua i totonu o lo matou nuu i Sapali, Savaii. Ae na fai le matou faamanatuga ananafi, Na toe mention ai la e le susuga i le toeaina o lenei pulega, susuga ia Leaoga Tanuvasa, ia le mataupu ina ua o ia sa tapenaga le matou faamanatuga i le aso ananafi. O aso ia, e fai mea tau o au saili. E le mafai ona e tagofia le faatusa o le toto ma le tino o Iesu, seia e vagana ua e go through ia i le confirmation lea. O vagana ua confirm oe ma au through i le mea lea o le a foi, o le ausaili. A uma foi la ona fai le ausaili, ia ona ave loa lea i filifiliga a le Ekalesia, ona faatoa faaulufale, ia o na foi aso, so le o mea tele mo le faaulufalega o ita i totonu o le Ekalesia. A pei e atalatu i le fale faapea lou tama ma lou tina, e vai au tou te taeele le sami i le Aso Sa, se i vaai oe ia Fai ma Lafai, a pei e nonofo ia nai o tagata ma faatusatusa ita i tamaiti o le isi aiga. E te le vaai atu lava, e le tiga lou loto ia Sione ma Lafai lele ua lele na faaulu, lele na faaulufia. Ia aua o igoa na, lele na faaulufia nei i le Aso Sa lea na tea nei, le la pe o lea o le a faaulufia i le Aso Sa lea o le a sau, ua uma le ausaili. Ae se i vaai lava oe, na o le pau lava lea o le mea e fai, a o le afiafi ua solo atu po o fea o i ai o nai tifaga. Aua sa i ai le fale tifaga i le matou nuu i aso na, Savaii, black and white. Toe pei o nai memories ia, ina ua toe talanoa le susuga i le toeaina ananafi mea ia o ausaili. Ae sao lelei. Sao lelei. O le mea la lea ou te fai atu ai, taua tele le mea o le taimi. Ia, a oo loa le malie o le mea, a oo loa la le taimi o le faamanatuga, ua uma, ua tuua le loto tele. Tasi lena mea malie. A oo loa ua tuua le loto tele, te tei lava le manee o le o tagata ia e nonofo i ou tafa, ua tutu i luga, e o i fafo. Ia, po o i ai foi tagata foi e ua uma ua talia le faamanatuga, ae ta te tei lava i le ioe. Ia, sa ta i ai foi ita i lena laina. Aisea? Mo le guilty conscience e nofo i totonu ai loa, i ai mea na faaletonu i le vaiaso a o lumanai le faamanatuga po o le masina. E pei la o le aoaoga lena na tatou amata mai ai. Pei e amata faapena si a tatou amio, ae oo mai loa ina ua tatou tupu pea le iloa ma le malamalama, o le laulau lea, o le laulau o sulufaiga. O le laulau o sulufaiga. O le laulau e sulufai i ai so o se tagata. E ala ona taua tatou kerisiano, e ala ona taua tatou, e ala ona tatou o i lotu ma falesa, tatou te le o ina ua tonu ni a tatou mea e fai. Tatou te le o ina ua sao a tatou amio. Tatou te o i le lotu knowing we are sinners. O tatou o tagata agasala. E sao, e sese. O le mea e ala ai ona i ai le taua o le laulau o le faamanatuga, o le laulau o sulufaiga. E sulufai i ai le tagata leiloa. Lava au tala i le vaega lea, ioe, se i tatou faaauau i ni nai le foi ua maea lau faatalofa atu Samoa ia te oe, ia e i ai lau malo faapitoa o lenei afiafi, ia le susuga foi po o le fetalaiga ia Taafau Ratami Patilua, ia e ma te talatalanoa foi i le gata o ni nai vaega o le nai issues o lo o tulai mai le tatou atunuu. A o le mea lava lea ou te taumafai atu ai e logo atu lo outou paia ma lo outou mamalu i le taua tele o le a? O le fai o lou life insurance. Lea la la ma talatala atu ia i le taimi foi i se itula o muamua. Na ou, ioe, lagalaga atu ananafi ma ou talatala atu ananafi ina ua uma le ma faasoa ma le susuga i le toeaina faatonu, ia le susuga ia Saitumua na Faaolii. Matagofie le faasoa a le toeaina. O le tagata finau. Ae itagia foi tagata. Ioe, leaga foi o le tatou natura lea. E muamua tatou o fai le pona o isi tagata. A o le fesili, o i ai ni mea lelei o tutupu mai ai i le aitagia? Ioe, tele. Lea la na talatala anapo e le gata o lana ekalesia na go through all difficulties of life. Na oo lava ina leai nisi lauloto, toatasi, toalua. Ioe, aveese le falesa, aveese mea uma. Toe a, o pi ne faamau la ia o si ona fafine. Lua PhDs maua mai le aoga. Mea kau forensic accountant, ioe pe uma na forensic, ia, na o latou e aoaoina i tulaga ia forensic accountant, ia ma le isi foi mea tau e lua ai ana PhD, ia le tamaitai na faaigoaina o le Teu Iala le Alofa. Pei o nai memories na o ma talanoaga na po e faaauau ai lau tautua mo oe i lenei afiafi. Taua ia o mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu i le taimi lenei. Lea ua i le aiga i le tai ia le savaliga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E i ai lava nai mea taua e fia pai i ai lau talanoa i lenei aso. E faafofoga mai lava i le kilipi lea faamolemole. Ia, lea ou te fiu e tau sue atu isi clips ia na send mai e le tagata ia te au. Ae o le e sao e le o lagona no sound from my end. Are you sure? Sao e le o lagona mai au. Ia. Si onosai mai lava la si o lea e lelei uma ia i lau vaega i ia lelei. Le o le i te i ua le kilia ia le kilipi lea na ou taina atu. O le kilipi o le siufofoga o Tuilaepa Sailele. O le uiga o lau tala, o lo o aumai e Sailele le aluga ma tapenaga o lo o faia i le taimi nei. Ona faapea mai lana tala e fai vavale, ae tasi lava le auga, e tulituliloa e target lava le tagata e toatasi. Tupe o le fesili tele lea Samoa e le o mafai ona tali i le taimi lenei. Leaga e i ai le taimi na ma faasoa ai foi ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Sa ou fesili sao ai ai. La e alii sau mea ua sipa. What did you do wrong against Tuilaepa Sailele? le iloa, fai mai ia sia foi tamani, a sole se ou te le iloa alii po o le a. O le fesili lena e le o mafai ona tali Samoa i le taimi lenei. Ua le mafai ona tali. Le iloa foi se tali. Ioe. A ua e faafofoga i ai, ua ou faalogologo, ua e faafofoga i ai, ua tatou faalogo uma lava i ai. E i ai isi clip o lea ou te taumafai e sue atu. So lea se leaga e fai toatasi isi ata. E ta te le o le studio e mafai ai ona ta fai atu i tua i le tagata e nofo mai i le masini a mea. Ia, e le pei foi la o isi polokalame la e i ai latou producers. Ia, o si tamaiti Savaii, na o ia le fai atu i le fale sina polokalame. A oo la ina saili mai mea ia o clip e tuu atu i luga i. Ia, ioe. E mapeva ai le vaai a. E onosai mai, onosai mai. O le mea ua alu atu, a le manino foi lau faafofoga mai, lava au tala tatou te talanoa atu e faamanino atili ai. So o le uiga la lea, pei se paso le mea lea feagai ma tatou i le taimi lenei. E saili ai lava, tailo foi pe o atu ni saienisi e fai ni operation i tagata ae faapea e tipi mai fafo le mafaufau se i saili pe aisea faapea. O lona uiga e valea ai ma le saienitisi. Po o le a le fomai doctor e laku malaga e sue mea ia. Ae, e valea ai ma le doctor. Matuai paso lota mafaufau. Po o le a le mafuaaga ua faapea ai nei ituaiga tagata. Ioe. Ua matua tiapoloa. Ia, tatou e o a nisi upu e faamatala ai. O a nisi upu o le gagana e faamatala ai. E sao pe sese lau tala. A faalogologo mai lelei. Aisea? Ua uma fautuaga a le lalolagi. A lea ou te fai atu. Po o a foi ni fomai faapitoa o le mafaufau e oo i Samoa, e saili i mai ia, e valea mai ai i Samoa. E foi mai ai i Samoa ua matua leaga fai lava mafaufau. O le faigata lena ona tali fesili lea. Le a le mea sese a le Laauli a le Malietoa ua tupu i lenei toeaina? Ia se i tatou faalogologo la i le mea lea na sau ai. Lea ua fai mai, e fai vavale ia finauga o lo o fai nei, ae lo o taoto mai le iuga o le Laauli a le Malietoa. O le a le iuga lea tautala ai le toeaina lea? O le loka i le falepuipui. Ae a saili i le tagata ma ana mea e fai, o ia e tatau ona loka. Moni a tala. Ioe. O ia e tatau. O lau fautuaga foi lea i itumalo ia e agai ai le latou sole. Aua tou te naunau i le tu mai o le HRPP ae vaavaai totoa i le tagata lea na te sauaina outou itumalo. Sauaina lea. Tou te le iloa, it's a silence, it's a silent killer le mea lea o le sauaina le tagata o lou mafaufau e te le o iloa. Alu atu atu i le epa e matua leai ni tuaoi ona saunoaga. So ona talafo, ae latou te lua luma e matou patipati faapea. Ae tou te le iloa le afaina o tou finagalo na i ai. Ioe. Aisea, latu le tagata ese, e leai ma sona piitaga i totonu o le itumalo, so ona avaavau ma so ona talafo, upu ma saunoaga, e le matagofie. A latou te patipati ma tou lue lue ulu atu i ai. O afea e tonu ai ia tatou ia ituaiga fai. Ioe. Mea na ua fuli ai le atunuu. Lea e vaai ana saunoaga. E ita i le Laauli a le Malietoa, leai lava se isi. Nobody but him alone. Ioe. Pau lea o le tagata na matua toilalo popo ai. Ma o le toilalo popo e le galo e oo mai le oti. O le ala ti, o le tiga umi lea, o le toe vaavaai atu i le taimi lenei. Na oso ese Fiame ma lana foi toaono, na faufau leaga i totonu i ma oo ai ina o ese ai. Ma le manatu foi o Fiame latou, e muli auloa ia e le majority, e le majority o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia la e alu ia le toeaina lea ma fai mai, se vaai ia e oo ia Dr. Aiono, o le polofesa lenei. Ae fai mai le tala faaii atu, ou te ofo, ofo le toeaina o le tagata polofesa, ae mulimuli le tagata e leai se faailoga. Se i faauta ta. O le valea o le tagata na mamao, e nofo ai ia ma toe tau mai. Ioe. Oki atoa faailoga ma tausaga. E se faauta la i mea o le tagata e vaai maulalo, lona mafaufau, na o ia ma le lalolagi uma Samoa. Eita i ai foi, ia Professor, ia leaga o le a le isi taua e faaigoa atu Malo? Professor Alec Aiono, Aiono, Alec Aiono. He's a professor. That's a true professor. E le tutusa, e le tatai ma na tutusa ma le professor, ai foi le igoa o le isi professor le taulagilagi mai. Ai foi le igoa. O whina o le isi professor le alu i le tio foi lele i Australia. Ia, na la fai mai lau uo na la faiaoga faatasi i totonu o le University. Fai mai, o le latou komiti e saofai ai na o doctors ma polofesa. Komiti le na faia le mataupu. O fai atu, oi polofesa, se ia Aiono, Alec Aiono, oi sao foi, sao foi leaga o le polofesa na le sai, sa pule, sa pule le, ia lena, tama lo afualo. O fai atu loa, ia mataulia o lau uo lea o le economist. E iloa lelei le afualo. Ae ata lau uo ma fai mai, uso, mea tonu na e tau o le polofesa. O fai atu, ana sa lua faiaoga ma le polofesa lea afualo, a fai mai ia tala si o le a se. Te le iloa inga le tau o le polofesa ia, si tatu vai mea lea e fai e lena polofesa. Ia ngai kau polofesa pepelo. Ioe, e le ni tala au, le ni tala au, la faafogafoga mai lau uo, o lau uo, o le faiaoga i totonu o le university. He's a lecturer. Na lecture, la na lecture faatasi lea, o le, he's a qualified economist. E o le mea tau accountant, so se mea, e malamalama tele. Au te ata la ina ua ata, o le professor le mea. E matua maualuga tusi. Fai mai tala atu le. Ata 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 tatou ina fai mai soli. Ia se i vaai la, tatou vaai i ai. Ia le loko te le mau mai na ko mai man professor. Ai mulimuli tagata e leai se faailoga. Tou faauta outou i ai Samoa. Ua toe nofo ai ma toe tau mai lona faavalevalea i le lalolagi. E faamaualuga. Ioe, e faavalevalea. Ioe. Ioe lena. Ma le mau mea. E faufau leaga. E loto leaga. O characters uma ia e maua ai. A lea ua taina atu nei kili. Se i vaai o lea, na o foi fai le faamasinoga. Na fai mai e toso la loka le Laauli. Uma, a le foi ua gagana ai fai mai, o fea le amiotonu? O fea le... Ua pei ni loia tagata sole. Pei ni loia tagata. A ua fautuaina loa oe lau loia, o fea ke mea ke kau oso koe ma ni ou poto, ma ni ou silafia, ma ni ou iloa. A na o fia me foi le na saofai i le faamasinoga lea. A na o Tuilaepa foi le, ia vai tasi la lea mea. Na o le tele, tele, tu te loa fia solitulafono Tuilaepa i totonu o le atunuu. Leai se taimi, ua tu fia me i luga o le o le box lea, faamasinoga. Ua oo fia me i totonu o le potu faamasino. Ae faamasino la oe Samoa. O ana fea na tu ai toeaina le totonu o le faamasinoga a Samoa. O ana fea. A o se mau mea o lo o na taua ai. Ia amata mai ai ia King Faipoko, faatoa manaomia, aisea, leaga na samania. E sau e fai sana tala i le mafuaaga o mea ia. Ea. He never did, I'm pretty sure he never will. Leai se taimi e tasi lena mea Samoa. Samoa e se le piʻo mea ia tulai mai. Taatia ia le corruption ke le fia faaaogaina lena upu leaga e le, ioe. E ese le mataga pepelo mea ia tulai i totonu o le tatou atunuu. Ioe. E tulituli apu le tagata e le sala i le tagata sili na agasala. Ioe. Tagata amio valea i totonu o le atunuu. Ou te le fia faaaogaina lena upu o le corrupt. Leaga e le manino ai tatou uma gagana. Ioe, le mea tatau. Tagata nei, Samoa tasi le pine faamau o lau talanoa ia te oe. Afai ua tu Fiame i totonu o le fale faamasino o le Palemia o Samoa, samania foi toeaina lea. Isi mea e le i onoono i luga o le faamasinoga. E le i onoono i luga o le faamasinoga. Ioe. E si faauta la tatou Samoa i ai. Ioe. Lea ua aumai tala, salalau mai tala. Ua faamautu le tagi ia a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi. O le a le mea lea e tagi ai Fiame? Ae toe faalogologo nei i mea pei uma o Finao, e pei uma o fea, Safotu. I believe o Safotu lea na pai ai le Laaulialemalietoa. A outou o Samoa e toe faalogologo lelei i ai. Le iloa po o fea e fua i ai le tagi a Fiame. E le o se tala na faatupu e le Laauli, na o le faamanatu mai, tutusa uma ma mea ia. Le fai mai Tuilaepa lana kilipi, na ou tau atua. La e saofai mai ia le faaiuga o le Laaulialemalietoa i le latou faamasinoga ma leoleo. E ua uma le faamasinoga, silasila po o ai o le a toso ai i le mea lena. Ioe. Lea foi la ua fai e Fiame le mea lea. O le mea sili ona ofoofogia lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi. E taoto le su a leoleo na e na alu atu ia tamaitai o Lise e ave ana tusi i fea foi, i le Ao o le Malo, ave lana tusi i le Loia Sili, kopi ai le Komesina ma le Minisita o Leoleo. Na e tago lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fika faale-mafaufau. Sa ua toa ai faapea ia Lise. Le a le mea ua loto tele ai faapea Lise, e tusi tusi, e le fefe, e leai se popolega, e le sao mea ia. E te tago ae fua faale-mafaufau. O fea sau ai Lise ma mea ia? Ae na fesili foi le media i lau susuga. E te le o manatu e fai se tagi agai i le mataupu lea. Ae tali lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a le mea o le a ou tagi ai fua? Ioe. A o mea patino ia e ono fai i ai lana tagi. Ioe. Leaga aisea? A tuu le mea tau o le defame, defamation, leaga o lea la ua outou faapea o tusi na ave e faaleaga ai. E i lalo o le category o le defamation. La mea na e ave i sau tagi, la mea na le, ioe, leaga o le tagi lea e fai o le tagi a leoleo. E alu atu le tagata e fai, ae nofo, ae liliu leoleo, fai tagi against Lise. E si tatou talia na. Uma le isi tagi maoae i le toatolu, le toaono. Uma. Lea ua tatou talitalia le tali. But I bet you, o le tali e manino ai mea, e la taunuu i le aso 6 o Oketopa. Ae pei o le tala foi lele e a foi, le masani ai ia Tuilaepa na ona faaaogaina. E le logo lelei, e le logo lelei foi le faalogologo. Ae se i o tatou talia. Se i o tatou talia mea ia. A o i pei o lea ou te taumafai e tulituliloa. Isi mea itiiti lava faapea. E le o se mea faapea na amata mai e Laauli. Or Laauli started the argument. No, he never did. Pau lava le mea na mention e le Laauli e le Malietoa. O le faapea mai, ia, o lea e na taua foi la le tamaitai o Lise, o le alo o Lavea, o le alo o le afioaga o Safotu. Ia, pau lena o le mea i lau. Ou te le iloa la, pe faapefea ona faufau le tagi lea o le a fai, e agai i le mea lea. Ae na ou mataituina lava le susuga i le Laauli a le Malietoa nei i le latou savaliga i le aso. Leai ma se foliga popole, pei o le mea lea na taua, se faauta oe i le tala a Toeaina Tuilaepa. Uta oe, e nofo toeaina ma size up le tagata. E amata mai le ulu e tau i lalo fai mai, ke vaai, pae. Ua uma le lapoa mika vale nga sa i fia malo ma le, se fai faiga o tala. Ia ona iloa, lea ua saofai mai lana iuga. Samoa, oka oka sole. Talosia ia faalogologo mai, alu foi fai sana tagi te au, te le o faaleaga. But I'm analyzing all his programs. E le alofa tagata. Ioe, e le alofa tagata. E le alofa. A o itumalo ia e o i ai le latou faiga folafolaga. Ou te matuai ou ofo itumalo i le mafai ona latou talia se ituaiga tagata faapea. Ke ofo lo latou mafai ona talia. Ioe. Ua suamalie ia latou foliga o tamaloa o ana upu lalafo, o ana tali e tali ai fesili. Ioe. Ia lea ou te fai atu. E te le toe sogi fai oe ma Palemia o le atunuu. O mea ia te lua faufau e ave ai e faagata ai ma faamuta ai le tamaliiaga faafaipule o lea tamalii o le atunuu. E le auaoa le lagi i mafaufauga o lo o feagai ma oulua. E mafai. E le mafai, e le auaoa, e le pogisa le lagi. A oo ina u atu le au, o le faitau a le atunuu ua oi i mea nei e te lua faia. Na e te lua silafia. O le atunuu e mamala ana upu. Aisea? A o e saili, o le minority, tagata e lagolagoina oulua. O le majority, o tagata e inosia uiga ia e te lua faia. Ioe. If I were you, it's about time to change. You need to be smart with all your decision making. Otherwise, ia, sili pe a lua faamavae. E sili pe a lua faamavae. Ioe. Mai whanau mai whanau. E ese me ta o le defend. E se mea o le avatu i luma o tala e moomia ona o le a. O upu o le alofa le tano atu. Ioe. Le taitai na talafeagai i le mea tau o le Samoa. Uiga ia e tulua faia. Ia, la la le mea. Ua le ave ai sau tagi i Alise. Ae tulei mai leoleo e fai le tagi a leoleo. Ioe. E tagi la leoleo, la, o a mataupu, o a uiga tonu e fau ai i luga le tagi a leoleo. And yet o Lise le na ave ana tusi e ave i le, e faamatala ai faafitauli. Ae le la se tou suesuega i tusi ia. Afai o tou suesuega e le moni ua ala ai ona tou liliu mai, ioe, ae mea le toe silasila toe faapea, me e sao, faafefea na toa lenei teine aso na te faia lenei mea. Fai le mutinitini o le la, lea, o le tusi e ave i le Ao o le Malo, tusi e ave i le Loia Sili. E le tautau ane ia se mafaufau faapea, ai, sorry. You should have a second thought. Ia, e toe silasila i le mea lea. Ae vaai foi la i foliga o le tagata na faia tusi, o tau i ai se foliga popole o e vaai ai. No, nothing at all. O i e na mafai loa lea na tuufaatasia ai senses ia eseese. O lea, smell, taste, vision, hearing and touch. Common sense. Le tulina e alu se potu aoga fai sau faaloia. Na lou vaai a e tilotilo. Na e aoga loa le mea lea ou te pese soo atu ai. O le nature, natural mea. Ioe. Faafefea na toa lea teine e fai tusi e ave i... Ioe. E le i alo, e le i alo le tusi. Tu sao a le tusi ave i le ao, tumutumuga o mea. Ave i le Loia Sili, ave i le Komesina o Leoleo. E le i taua i se mafaufau se isi. Aisea ua fai e le teine le mea lea? E le i taua i se mafaufau se isi. Faafefea na loto tele le ituaiga tagata soifua e faaauau le mea lea, o le tusi i mea i mea ia. Faafefea na leai se lagona e fefe ai lea teine, ioe. Ae a maua foi la sou avanoa ou te talanoa i ai. Ou te iloa, a le lea e puepue ata mai i mea ia e fai. Lea e interview mai tagata. E aunoa ma se popole i mea ia. No guilty conscious. Ioe. A lea la na fesili le media ia i le tamaitai Palemia o le motu. Ea, e le fia faia la sau i le se mea la fai foi lau sui. She sounds like she baby her. Faapelepele. Ea. Taumafai e siisii pei o le pepe e siisii, ea, e milimili, e faapelepele. Silasila totoa i mea ia. Silasila totoa le tatou atunuu i mea ia. Ou te alofa, e ese lou alofa i le tausoga o le tamaitai. Ae au faafogafoga mai ia le taitai o le tatou aiga, o Ape, o lo o i ai meaalofa a le Atua. Ae le mafai ona sese le tala. Na tautino foi e le uso ia Ape, o au e leai ni ou faailoga tetele, tai pei o Aiono, Alec Aiono. Ae na o lau lauga sa leaga o le tuaa o Ape, sa fai ma fofoga o le Maota o Samoa i tausaga e tele. Ioe. Tusa sa Fofoga Fetalai ia Nonumalo Sofala, ae Sui Fofoga Fetalai ai ia lou tama, toeaina o le matou aiga. Ioe. Toe, ou te manino tele la i vaega ia. A foi le na ou fai au, na ou ola mai le HRPP. E toeaina atu lau HRPP i le HRPP a lau alii, la i ai nei taimi. A o i la i vaega ia Samoa, o Ape la, ou te alofa tele i ai. But in the long run, ae te i ua tulai mai Ape, instead of Aiono, Alec Aiono. O lea lava e faapenei atu, o ai, o Fiame. Ea, o le toto, tino, ivi ma aano. O upu lava e masani ai le atunuu, e sili atu ona mafiafia le toto nai lo le vai. In the long run, o le a fai, fai pea ma fai, fai pea. Tatou te toe pai ai i le mea lea. O le a? O le tagata na te toe faalataina Vaega Faaupufai. Ona tele lava lea o le mea, ae lelei lava, fesili i le Atua, o i ai se isi o le a fufui faatasi i outou lima na te toe faalataina le Vaega Faaupufai. Fesili i le Atua. Na e tou te masani i le mea o lea. Agapogi, leaga e ese faigata o le mea lea. O le nonofo faatasi, momoe faatasi, tutū faatasi, galulue faatasi, ae le loto faatasi. E sao pe sese le tala. Tutū faatasi, momoe faatasi, nonofo faatasi, galulue faatasi, ae le atoa o latou loto i le mea lea laina momoe faatasi. E le atoatoa loto i le mea lea laina ona tutū faatasi. E le atoatoa loto, e le tasi le loto i le mea laina momoe faatasi. E moe lava le isi, ae le moe le mafaufau. E lagalaga le mafaufau. O le a se mea ou te faia i i le mea lea? A lea na tatou faamaonia nei i le mea lea na vaeluaina i le vaega. Se camp na camp ai. Faafia na mafuta, faafia na fono, faafia na momoe faatasi. O le faleaoga le mea lea. O le faleaoga tele le mea lea. Ioe. Mo le toe tapena o le sa faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tuu i le Atua. Lea ua toe o si ana oo le palota. A lea foi ua toe fai lea faamasinoga. Lea foi ua toe tapena lea se faamasinoga. Lea ua fai le isi lawsuit. O a uiga o nei mea? Ioe. Na taumafai lea e aumai lagona i le atunuu e faavalea ai le atunuu ua faaleaga oe ma faaleaga po o le a ma le a. Common sense. Combine your senses ngā e lima. O lou smell, o lou taste, o lau vision, o lau hearing, and how you feel things in life. Ioe. Ia lena. O le tala tonu lena. 5670 tagata ua faamaonia ua aafia i le virus o le dengue fever, po o le fiva o ponaivi. 5670. Toalima e ua maliliu, toafa ua confirm, toatasi o lo o ioe e le i aumai se confirmation, but o lea lava ua faitauina i le fuainumera toalima e ua maliliu. O le toalima lea ia i lalo lava o le under 10 years old. E uma o le latest lea le tagata mulimuli na maliu e 9 tausaga le matua. O matua, talofa e, 90, 11, 23, toe 4 tausaga o le teen. Ah. Ioe. Ia, tatou vaavaai i ai i lea vaega, 5000. O se fuainumera tele. 5670 tagata. Lea ua uma na faia le galuega a le soifua maloloina i le 250 faleaoga i Tumua. Uma na fana faataamilo faleaoga, spray atu lea mea, spray atu lea mea, fuli atu lea containment, fuli atu lea mea. 250 faleaoga o Port, ae 97 aoga i Savaii, o lea ua faatoa pai i ai lea tautua ma le auaunaga. A o faagasolo ia le matulai mai pei o Aana 4 ea lea na amata atu ai ia le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pei o lea lava ua i ai le taimi faapitoa i le susuga i le alii polofesa. E le gata la ina faamatala atu i le atunuu mo le puipuia o lea itumalo ma lea itumalo, a ua hand over ma mea o a, ma merchandise eseese uma ia e aoga mo le faamai. O faga spray, o mea tiganamu, o tainamu, ma isi mau oloa la na tatou matamata atu i ai. Ua o lava ma ave. Aisea? O uiga na o se Vaega Faaupufai e magafagafa. Ia, okay. Ia, faaauau tatou talanoaga Samoa. Ia, pe a maea ia le leai loa la ma se isi e fai atu i ai sa feau sole. Ia, lea ua taunuu mai le tatou taunuu mai le tatou Malo nei afiafi. Faaauau tatou polokalame ia pe a uma ia le taimi. Noa. Ia, e faatalofa atu i lau fetalaiga, ia, i lau fetalaiga Palauli, lau fetalaiga Mataafa, Ratami Fatilua, ia, ma le mamalu o le aiga. Ua vaeseuga foi aso, ia, o lea faatoa toe maua se avanoa talanoa, ia, ua lava ia le tatou galuega, ioe, taliga ia aua le faafofogaaga a le atunuu. Ae manatu, atu ia lenei avanoa, ia e te fetalai maia e faafeiloai ia Samoa potopoto ma faaauau ai loa le ta mataupu. Ma le faaaloalo. Ia, soifua maua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Faatonu. Ia, faafetai foi i lenei avanoa ua mafai ai ona maua se avanoa e tau toe talatala ai foi le auaunaga, ia ma talatalanoa foi i luga o le siufofoga o le taeao fou. Ia, e faatalofa atu Samoa, le atunuu pele, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia faatalofa atu. O paia ia o Samoa e le toe i ai se e fai ai sona atamai. Aua o Samoa ia o le i'a ua uma ona aisa, e tumau lava e oo i le faavavau. Ia, ou te talitonu e upu e masani ai lau failauga, o paia o Samoa e amata mai i tai samasama o le Tuimanua seia paia le fafao. Ae faafetai lava mo le avanoa e toe maua foi, e ua fai foi pei ona e saunoa i ai lau susuga Tuilaepa, ua fai foi sina leva. Ia, maua foi le avanoa, faafetai lava. Ae le uma le agaga faafetai Tui i le auaunaga. E tele lava foi le sao o le auaunaga e logologo puialii lava tulaga i lo o i ai foi isi o tatou atunuu. Ia e le gata foi i lea o le faasoa o lenei foi atunuu o lo o e soifua ma tatou ola ai, aua a tuu se isi itu Tui, o le tatou olaga atoa lenei. Ia, ua tea ma le afa a. Ua, e tea. Tui, ua oo atu ma le afa le. Ia. Ae faafetai, ua avea lava lau auaunaga ua mafai ai ona oo atu i maota ma laoa. Ia, nei foi i Samoa, ia ma viu foi faa-Amerika ia. Aua o le mea moni lava, e faigata ona tau tuufaatasi ia vaaiga ma le vaai lautele atu i lenei atunuu. Ia ma nai pitolaau foi o lo o le gata foi i nisi foi atunuu o le Pasefika, ia ma si o tatou atunuu. Ia, faafetai lava, malo. Ia, manatu Samoa o lea ua outou faafofoga mai, ia, i se faapai atu ia a le auauna ia po o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. E le fou i lau outou silasila i luga o le tatou polokalame i avanoa o lo o pei o ia o lo o pulea le tatou life insurance foi lea ua taua o le First Financial Security ma te pai mulimuli i ai. E se i o ma talanoa i le gasegase o Malo o lo o i ai i le taimi nei. Ioe, o oe e i ai lou pito Fagaloa, o au e i ai le pito Fagaloa. Ta amata mai la i ta itumalo i Fagaloa. So lea ua te i lou vaai atu, e sau tonu ai i le matou nuu o ifo, o Talefaga. O fealuai mai ai le kamela a le foi, a le foi lea na fai nei ma Minisita, ia le fetalaiga ia Mauu, puepue mai, po o Mauu Siaosi puepue mai. Ae sau tonu lava i fafo, o le mea la ou te ata ai, alu alu lava le camera tau i le puaa fai mai, ia talofa e, te outou vaai mai le aafiaga o le galu. Toe pau lava le osi puaa a lenei aiga o lo o totoe ua ave uma e le galu. E le i mamao, masalo e le i 5 atu futu le alu atu le camera, ae oso ae le isi aumatua ma lana toloae. Ou faapea loa, le a sau tala i ia faiga. E sao ea alii na aafia le tatou itumalo i le galu lolo. Faafetai lava Tui i le tulaga lea ua e taua ai le video na agasia mai se tasi. Ua fesiligia foi. Ae analyse ina lava just vaai le video. E pei ona ou fai atu lau faamatalaga, e leai e le o se manatu faatauvaa, se vaaiga faatauvaa. Ae ua lava lava le faiga o le video, e lagona lava le faanoanoa ia te au lava ia, o le tagata na fanau, aoga, ola ae, ua ou le iloa se isi faamatalaga. Alii Tui, ua ou savali atu i Luatuanuu e tau lelei i tua i le matou falelua. Talofa e. Ua O i sa o le o le ae i vanu ifo i mauga a. O le ae i mauga ifo i vanu. Ua ou savali mai foi tua ia i tatou e oo mai lava i Saluafata. Suega mai o. Ua ala ona ou tau faamatala tulaga lea. A ua vaai atu la i tulaga ia, o te faanoanoa i le tulaga nei. E le o se mea e taalo i ai se isi ma e na o mea mautinoa lava mea e fai mai. O le isi mea, ia malie le tagata e ona fai mai le video lea. Se tatou iloa uma tusi o tatou igoa na ave tatou e tatou matua e tusi o tatou igoa. O te faanoanoa ai lava i tulaga pei la o le mea lea ua e saunoa mai i ai. It's, aua ne i avea ma se mea e sue mea ai se isi se i tulou lau faafofogaaga Samoa, faamalulu atu lava. Ia, faamalulu atu lava i le tulaga lea. Leai, a fai tulaga faapea, ia aua ne i galo, o le mea lea ua oo i ai le lalolagi i le taimi lenei, ia pei lava o le ituaiga faamatalaga foi lele. A fului nei ia Trump, silafiaina, e fulu uma ai lava le lalolagi atoa. O le uiga o le faamatalaga, ona o le tulaga o mea tau tekonolosi lea e i ai. Ia e pei la e toe faafoi le faamatalaga i le video lea, ou te faanoanoa ai. O le matuai ou faanoanoa ai lava i le video lea. Ia. Malo, faafetai. O le tulaga foi lea pei ona ou fai atu, o oe o le Fagaloa, o au o le Fagaloa, taua o Fagaloa. I le tulaga o le tano lea e tau tapena mai i le tatou itumalo, o le a lau vaai i le auala na e uia i aso tausaga e oo, laitiiti e oo ai ina fai taitoalua o ui ai le va lea? E ono se mea e possible le tano lea ae fia foi sona tau, ua na fai lau sailiga i tano si nei. Ia. O faapea, e le iloa po o afea e. Pe a fua i tausaga e tele, ia mataulia foi le tatou itumalo na HRPP mai a. Moni. Mai ai le amataga e oo mai foi i le taimi o le matou toeaina HRPP. Ioe. Faatoa sui nei ai le taimi, si tamai taimi ia na fast ai le alii o Mauu. Ia. HRPP mai lava ia Fagaloa i le tele o tausaga. Lea la ua, a lea la aumai nei fai mai la fai le tano. Le a se finagalo o le vaega lea? E tautala lava ma le ava. Ia. Tuilaepa. O se uo mamae foi, o se masani foi i le fetalaiga foi a le Ausa. O se tagata foi e lava ona aoaoina. Ae se i tulou lava i le tulaga lea, a lea la fai le faamatalaga i le aotelega lava faa-HRPP. O le faiga o le latou presentation lea na ou vaai atu ai ia i tatou. O faiga la ia o mea ia. E pei lava ona fai atu le faamatalaga i le taimi ua fano, i le nofonofo atu i nei atunuu ma taase ai. Sole. E le o se itumalo e taalo i ai nisi. Ia. Se i tulou lau faafofogaaga Samoa. Tulou lava. O le isi, e le o se itumalo na ona fai o faamatalaga pei e maunu i se pei lava o faiga o tamaiti la te i tilotilo se i tulou a, i tulou a, tilotilo mamao atu ma le leva foi na ta alu foi i le mea lea e tele na ta alu ai o tilotilo atu. Te le o malamalama tele i le mea lea e sau ai i le ituaiga tano lea e fai. A o le fesili, before e le i oo i le tano. O le a oo i le tano o lea la e lelei lava auala. O le a le mea e le mafai ona run atu ai i le isi itu lea e alu atu i le falelua lea o Saletele ma Sauala. Ona a tatou vaai lava i ai i le tulaga lea, e faigofie atu ona run mai le itu lea i le tulaga lea. Ia, ou te le iloa po o fea le mea lea ona pe a vaavaai la i ai i le taatia o atumauga foi lele ma le mea lea e taumafai ai. A o le mea lea, Sole, fai lava po o le a nisi ituaiga anavatau e fai. Ae le o le ituaiga anavatau lea ma faaupuga e faanoanoa ai lava le mafaufau. E faanoanoa ai lava, e pei ona fai atu e Faaupuga, sole. Faamolemole. O le faamolemole. Lelei, toe tasi lava. Se faamolemole faiga o ituaiga ia. Malo, faafetai. E te le i see ese ma Fagaloa, leaga e i ai lo ta aiatatau ioe, i le itumalo. E taua, ia, o le a sau tala faamalosi e fai i le sui o le FAST o lo o tamoe mai, ia, ma i latou uma o le a tamomoe i le tauvaga o lo o loma nei. Faafetai Tui. A pei ona ou fai atu, a manaia ia o tagata ia e omai mai ia i tatou. Ia, ia. E, i le o lea la avatu lau gagana tuusao lava se i tulou Samoa ma le faafofogaaga faapea le tatou itumalo i ia i Fagaloa. Ia, i le vao i Fagaloa, i Fagaloa. Ou te, e le fesiligia e te au le agavaa, ia, se i tulou lava foi ou paia le ausa, ia le uso foi a le ausa a. Ia, ma le tatou, le sui lea le FAST, e, i le tulaga lea. I lau lava la faamatalaga foi na le faafaigofie ai le gagana. Ua tulai mai nei vaitau nei, tausaga nei le FAST, ua tofo i ai le tatou itumalo. Ia. Tele ia mea na tulai mai le HRPP, ia ou te le toe... Ia. O le falemai. Ia. Faasilifiaina na i ai le vaitaimi Tui na fai ai le mea o le technical school i tua ia tatou. I. Aua e silifiaina, se e, a oo foi i se faamatalaga, e pei e faataalo i vai alii, pei e ese le vaai a le Malo lea i o tatou tagata. E pei ona fai atu, e leai e i ai tagata aotauina ma aoaoina o le Le atu Fagaloa. Itumalo lenei. Ioe. A tou vaai i tala o le itumalo lenei, o tagata e tulai mai ai, o tagata e malolosi i o latou loto, se i tulou. O le isi mea la e te vaai foi lava ia i tatou, o le matuai tele lava o mea leaga e oo mai i le taimi lenei le tatou paoa la e i ai faamolemole tu. Ia, ia. O le isi mea e pei ona fai atu, faaupu le faamatalaga, le tatou itumalo, afai e vaai, e laitiiti tausaga na tulai mai le FAST, a ua mafai ona tatou talanoaina, ua tatou faasoaina. Ia. Ua faasoaina e le tatou itumalo. Se tupe tele. Malo, se tupe tele. Malie, malie. Se tupe tele. O le uiga o la faamatalaga, o le a la le mea o le a toe faailoga fesili ai, le tulai mai o le FAST. O le isi mea o le sui la tulai mai nei, o le tagata foi aotauina. Ia, ia, ia. O le tagata foi aotauina. Ia, o le tagata foi e, o talitonu foi e, o se tasi foi lava o tama fanau foi e si o tatou itumalo, ta vaai foi i ai pei ona fai atu e fiafia lava le loto ina ua filifili foi lenei se i tulou lava tamalii o le tatou itumalo e o le a alu faalagamaea mai i le atunuu e tamoe mai tua ia i tatou. Ia. Ita la tuualalo i le tatou itumalo, ou te ofo. O le afioga ia Fuimaono, le tagata lea tu mai, ia, malo mo ia. Ofo ia. Ofo ia. O le alii o lea, suetusi. O le tagata o le suetusi, o le mea tau tupe le leai, accountant. Ia, ia. O le tagata o le tamalii e pei ona ou fai atu, tagata o le tupe. Ok. O ona auaunaga foi i totonu lava o le Malo la i ai, o ia ia ona aoga i atunuu i fafo, ia ua ou talitonu lava ua lava tapena foi i le tulaga aemaise lava ia tulai mai le FAST i le faasoasoaina o seleni. Talitonu o lo o i ai le tomai lea, faasoasoaina o tatou seleni. Ia, aemaise lava le uunaiga. Sorry. E oo lava i o tatou auala i si nuu lea se i tulou lava lea tulai mai ai, i le vai la le ua fato lea, ou te tilotilo atu lava e le i lelei le faiga. Ia tulaga. O le uiga o lau faamatalaga, o lea e i ai tai pei la o mea nei o miliona, aua ou te talitonu o le tatou itumalo, e le i oo atu ai i le faalauiloa. A o tatou lea ua i ai foi le mea, e lua tatou miliona, ou te iloa e le i oo atu i le lau muamua. Ae 2 miliona, le isi tatou, le isi, o le isi, o le itumalo palota lea a tatou e 2 miliona. O le 2 miliona i le tausaga. 10 i le 5 tausaga. 10 i le 5 tausaga. Oka. O le tagata la, e iloa faasoasoa. Posiga o le mea, aisea? Faamuamua le mea e i ai le manuia lautele o si o tatou itumalo. Ia, ou te talitonu foi, o le tulaga lena, a i ai le tulaga, ia ona faigofie foi tama fanau a le tatou itumalo i fafo. E se faigofie ona faagaoioi nisi fuafuaga. Pe a tilotilo atu, o lea e i ai le uiga lena e faamaopoopo e aputiputi e manao mo le lelei lautele. Ia. E le fai ai lava se manuia tasi mo le seleni. Ia, pei o se lagona lea, e o le talitonu e, o le faatamala o le tatou itumalo, pe a le malo se isi o le FAST. E tasi mea, tasi atu sui o le FAST nga sau. Tasi lava le sui o le FAST. Ia. O le mea lenei, e le manaomia le mea tau o le savea Tuvaelua. Malie, malie. O le mea le o le mea lena ou te le talitonu ai i le mea lea o le aisea? Leai, tu lava, make lau commitment. Ioe. E faapitoa lava la lau faamatalaga o i le itumalo lea o tatou. I ai sui lea e pei o le fetalaiga ia Leausa. Make lana call i le HRPP. Aisea? O tuaiga candidate ia o lea manaomia i totonu o le tatou itumalo. Make le call, make le decision. Ae le faapea o le tama foi lele vaai atu loa i, silafia e leai la, i lou lava tagata vaivai, e leai faamolemole. Ia. Mea lea i le tatou itumalo, ia, e le faatonua lava e sou vaivaiga le mamalu lautele si o tatou itumalo e pele le loto. Ia. Ia. O lata tuualalo, palota ma le atamai. Ia. Palota mo le manuia. Aua ne i palota o se mea e maua i lau taga. Ia, Leai. Tatou nei, a o tatou fanau, i e lua a taeao. Palota mo le lelei lautele. O le FAST, o le sui lena mo le tatou itumalo e mafai ai ona fesoasoani i le tele o mea ua tatau ona faataunuuina. Ia, pei o se faamatalaga lea, Tui. Faafetai. Lona uiga la, le uiga o lau tala, aua ne i palota se isi mo le tano. Ea. Tui se, e pei o le mea lena e te faafofoga mai ai, e aloalo atu lava galu. E ala ona oso ai lou le fiafia, e ala ona oso le taitau le tano. Se i tulou. E leai e le o se itumalo e faalata i le lole. Ia. Ah, te logo a te cartoons foi. I. Pei ona fai atu se faamatalaga. Sorry. Ah. Tulou e leai e e le tupu. Ia. E le tupu le mea. Te loa e au faatasi o ta lagona. Palota mo Fuimaono. Fuimaono, Ofoia. Ofoia. Ia. Ave lo outou faatuatuaga, ia, o le suetusi e mafai foi ona fesoasoani i le vaevaeina o lena tupe tele la tuu atu ia outou Fagaloa, na o outou lava 10 miliona i le 5 tausaga. E ofo au alii. Tele o. Ai vaai la i le tu. O le mea lea pei o le e pei o le filosofia lena po o le manatu autu lena i nei mea le faatamisaga a le FAST. O le ave o le tupe ina ia oo i tua. Ia. Oo i a. O le mea lea lea faapea e fai poloketi tetele e pei o le e pei o le filosofia lena i le a foi lena a le HRPP. O le mea lea e pei o le flow foi lele o le lava a. E sau lava mai le mauga, trickle down. Ituaiga filosofia lea. A o le faalavelave la o le filosofia lena, e le oo la i tua i itumalo la le i ai tatou, nai tagata. Si o tatou, e le oo. E alu atu lava gata le i tusa na ona maua o le tafe lea alu atu e le malosi, ia nofo loa i i. O lona uiga, e oo mai lava le faavavau e le oo ni miliona i lima e soalaupule ai ia alii ma faipule o si o tatou itumalo. Ma le isi mea foi lele, po o le a le manaia o le lauiloa ma le tau mai o lea mea, but they still, e handle lava e latou le tupe, e tufa mai e latou. Ia. A o le poloketi lea, e tuulima i le fono faavae. E tuulima i le itumalo, na faasafua le itumalo, e pule ai le itu. O le eseesega na mea, po o le 500 foi lea ua faamatala mai, leai e le o, o le e ave atu o latou account i le Malo, na bank mai lea e le Malo, le, ioe, pei e uu lava faapea e le e Tuilaepa ma le vaega le tupe, e faasoa mai e latou. Tui. Ia. Ua e saunoa i le tulaga lea. Masani lava ona e saunoa i ai i luga o lau, o lau polokalame, i lau auaunaga. 40 tausaga. Tilotilo la i le 40 taula, 40 tausaga. O le a le mea na tupu ai? O a foi mea na tutupu ai? O le a le tulaga na i ai? 40 tausaga lea. Sau lea o le FAST, le tulaga na ua silafia na uma le 3 tausaga. 3 tausaga la, na oo le lima i tonu, na oo le miliona i tagata. O lea foi la ua toe fai mai nei la le isi faamatalaga lea. Ae tagatagai la i ai Tui, ua i ai se suiga o le leadership. Yeah. For 40 years, ua i ai se suiga. Nothing. Leai se mea. E faapefea la ona talitonuina o lea la i ai le suiga, ae le o i ai se suiga mai luga. Se i fai atu lava si au tamaitala lea. O le taimi nei i nei i le technology, le mea lea tau o le AI. Atonu le o le AI i le faaaogaina o le AI. E iloa lelei ai lava le trend o faiga o faaiuga a le tagata. I te ua e silafiaina le taimi nei. E te alu i lau interview po o so o se galuega, e te alu atu, ua fofola i luga o tagata e interview ina oe, le ituaiga tagata e i ai oe. Le taimi lenei. Malosiaga lea o le AI. O le faaaogaina o le, o lona uiga, e trend mai tusa o lea sau uma i au faaiuga na fai ua tuanai atu. E build mai ai i ina, e faavae mai i ina le trend o oe ma le ituaiga tagata e i ai oe, o le mea e te fiafia i ai, o le a foi ituaiga suiga e te suia ai i le lumanai pe a i ai se sui. Matautia. O le mea le uiga lena o lau tala lea la taumafai e faalauaitele faiga faamatalaga. So, 40 tausaga, e toatasi lava e vaai la i ai i le taitai lea na i ai. O lea foi la la taitai, e mafai ona ou faapea atu, a run le profile i le mea e faaaogaina le AI. E matua. Tui, e ou te le iloa, e leai se suiga. Toeitiiti lava uliuli atoa le mea a. O le trend lava lona uiga. Ua silafiaina Tui le faamatalaga a le Tusi Paia. E tasi lava le mea fou. O le a le mea fou? Tagata ua i le Alii. Na o le tagata fou ua ala ona sui sui i le Alii. A e vaai foi la i le trend lea e i ai i le taimi lea e le i tulai mai ai ina ua toilalo i le palota lea na uma atu nei. Seia oo mai foi i le taimi lenei, silafiaina Tui i le mea o le running o le profile, faaaogaina foi le AI e run ai. E faanoanoa lava le mea e tilotilo atu ai, e leai se suiga. Ae le iloa po o i ina e male pea le AI. O le uiga o la te faamatalaga Tui. Nothing is changed. Nothing. Leai se mea, se i tulou lau faafofogaaga Samoa i faamatalaga. Leai, o le talanoa atu lea, o lea e tau talatala atu. O le tulaga lena o lea ua i le lalolagi i le taimi nei, o le faiga o fuafuaga ma le mea e tau o le trend. E le gata i tagata taitoatasi, o atu, o faiga o atunuu, ma e oo i mo leaders, po o le fea le mea lea e agai i ai faiga o latou faaiuga. Ia. Faavae mai i mea na latou fai. O i ina e, o le tele ia e mafai ona, a ou te le o manao e lavelave tele le mea lea e faafaigofie. O le uiga lena o le faamatalaga. O le tatou itumalo, o le fast, aisea? Fou. Ae vaai la lea ua uma atu, tulai mai o ai le taitai la ua i le taimi nei o le fast. O ai? Laauli. A, o lona uiga, ta te vaai la i ai, ave le avanoa i ai i le taimi lea. E pei ona fai atu, a o le isi la mea lea i le lanuana se i tulou, 40 tausaga o lea e tumau lava le latou taitai, o le fesili tele lava, e i ai se suiga? A o le faamatalaga ia e sau ai i faaaogaina o le technology i le mea lea o le faiga o le prediction ma le faiga o le trend. Tu. E le o faatasi lagona ma le mea lena. E tumau lava le le a foi na le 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 tulaga. O le tele foi o le fesili ta te nofo ai lava ma faapea sole. Ua taunuu le tala a le Tusi Paia po o se toeaina ea o ai foi, Ieremia ona le faaupuga. A, ua leai ea ni pule pasama i Kiriata. Ua leai ea ni fomai e faamalolo i tama fafine o lou nuu. O le uiga o le faamatalaga, ua sai le auauna a le Atua. Se foliga mai lava e leai lava se isi e tulai mai ai. Leai lava se vaifofoa. Nobody else can lead the blue. O le uiga lena o lata faamatalaga. O le uiga lena na le ioe. E pei ona fai atu le faamatalaga, o le tulaga lea ua i ai tatou 2025, ia ma le faasologa. O le uiga lena, toe foi faamatalaga i le tatou i le tatou itumalo. Na o sina taimi lava lea puupuu, fia, 3 tausaga, 4, e le i atoa lelei foi le 4. A, a ua talanoa le tatou itumalo i le miliona. E le i talanoa, e le gata e talanoa, a ua oo atu. A na o le 3, 4 tausaga. Faapefea la ona fai mai e oo atu le isi vaega lea alu atu, ae 40 tausaga e le i oo. E oo ai se $1,000. A lea na ou fai atu o le faletali, o le falemai, fai le tatou technical school. A, o auala lava ia tui na uta i ai, na ou toe alu atu foi nei ou te vaai sole. 40 tausaga, o le uiga lea o le faamatalaga. Sau lava sikipi le fa ae oso mai loa i le isi mea fai mai o le a fai le tanu. Faafefea ona fai? A pei ona fai atu, when I run the profile e faaaoga ai le mea lea o le AI. Ana le uu o lou ulu ma lulu sole. Kaukia. Ioe, pei la le tulaga lena. O a nei mea uma? O le a le suiga i ai mai le 40 tausaga pe a faapea o lea e taitai lava i tumau lava le suiga. Ah. Manaia. Au ae palota ese mai le 40. Aisea? Compare le 40 i le 3 ma le 4 tausaga lea, a ua oo le mea tau o le miliona. Ah, e le o se mea toe taumate i le ete. Leai. O lea, taalo manino lava i le mea lea. Ia, ia. Ia. Ae pei la ona saunoa foi i ai le susuga ia Laauli. Lea foi e faamalulu ai, ona e i ai mea ua le faataunuuina, aisea? Ou te talitonu o le lape lena o lana faaiuga. Ia, ou te talitonu, e aoga mea tupu Tui. E aoga, aisea? Lea ua tagatagai le atunuu ma le tulaga i ai. O lea foi ua saunoa le susuga ia Laaulialemalietoa. O lea ua taitai, o lona uiga, e tino mai foi la. E le faapea la e tino mai, e faaauau ma faatupuina faamanuiaga ia. E i le vaega lea faamolemole Mataufa. Lea ua e faailoa si vaega lea, lea ua faailoa e le alii o Laauli le mafuaaga ua le atoatoa ai le folafolaga na fai. Lea foi na ia tautino lava ua femisaai i luga o le ala. Ia. Ioe. Own up. Yes. A i ai se taimi na faapea ai toeaina lea, le leadership lea talu ai, na i ai se taimi faapea na admit ai pe own up i ni mea sese na faia i le atunuu. Na i ai se taimi faapea? Tui, pe ona fai atu sa faamatalaga lau faamatalaga taimi ua fano. Ia, ia. Le mea lea o le lota nofo ma le mea lea e faatusatusa. Ia, ia. 40 tausaga ma le 4 tausaga ia, o le 3 tausaga e faamaoti e mautinoa ai lava mea na tupu i le 3 tausaga. Ia. Ma le 3 tausaga, leai se miliona na oo atu i le itumalo, lea la ou talanoa ia tatou, na oo atu i le itumalo lea a tatou, Fagaloa. Ia. Ma le 3 tausaga lea, a ua oo i ai le miliona i tua. Miliona. Taatia isi miliona, lava le 1 miliona. Ua lava le 1 miliona. O le fesili la i ina, faapefea la ona iloa na mautinoa la o le a toe i ai, o le a toe, o le a, e ono oo atu fuafuaga ia o lea e fuafua mai taulia. Pau lava lea o le mea lea ua e silafia foi. Pau lava le mea mautinoa o le taimi lenei. Ia. O ia e lua, e leai se mea. Leai se mea. Ae pau o le mea tatou toe tepa i tua, o le a le mea e fuafua i ai lea fai mai ia le au faitofa. O le taimi ua tea, tatou te nonofo e faapipii ai ia mo dots, connect ai dots o le mea. O i ina e tatou te iloa ai le auala e ono tatou savalia mo taeao. Malie, malie. We join dots of our past. Yeah. Give us the pathway of our future. Le a la le mea lea tatou te vaai i le tuanai? 40. E ke fiu e kau vaai se dots. Leai se mea. E le te talanoa lava au tatou itumalo. Leai se mea. A o le 3 tausaga lea, ae taga i ai o lea e mafai ona e join ina le ia dots nei. Ila e, e maua ai le mautinoaga o fuafuaga ia e fuafua ai. Ae pei ona e taulia, na e taua, na own up le le susuga i Laauli o le Malietoa i le tulaga lea ua i ai. Ma lana folafolaga lea e fai, ona o lea ua folafola e ia, o lona uiga, o lea ua tuu la o ia i luma. A faapea e le tupu, o ia la e afu le mea. Faigofie foi ona fai le faaiuga a tagata. O lona uiga, a faapea lava la Samoa po o le tatou itumalo e i ai sau faaiuga, e faigofie lava, aisea? Na ona uma lava o le 5 tausaga, faapipii ai le ekisi matamata tele out. No more fast. Aisea? E le o mafai ona latou faamaoni. Malie. Ae pei ona fai atu, o le tulaga lea o le fa lea ua i ai, faamaoni lava folafolaga. A ua i ai lape, ua i ai lona. A o lea foi ua folafola e le susuga i le Taitai ia Laauli o le Malietoa, o lona uiga, tatou itumalo, a tatou fuafua le tolu lea, ma le mea ma le folafolaga a Laauli o le Malietoa, o le a le mea tatou te vaai i ai? Ua tatou loa ataata o tauleleia. Malie. Tatou loa atu le faamoemoe. Malie. Te loa le faamatalaga a si toeaina o Jesse Jackson i le taimi sa speaker sa aga run i le, i le, i se tasi o convention a Kemukalase faapea le faamatalaga. Help, it's on its way. O lona uiga, tatou itumalo, ua i ai le vaa faaola. Manaia, faafetai. Ua i ai le vaa faaola. Ia, malo, faafetai Matafa. Toe tasi lava si mea lea, ta o loa i le ta mataupu loga o lenei aso. E te ofi ma, e te tofu mai totonu, o lea ou te avaavau le su lea ua opea nei. Lea ua mautinoa ua fai le lawsuit a le tamaitai Palemia o le Malo. I sou lava vaai ma sau silasila ma sau tagai, o talafeagai taimi e fai ai nei mea. O talafeagai, lea ua toe osiaga fai le palota. Lea ua toe osiaga, ioe, fai le palota. A lea ua toe monomono atu lava lenei mea i ni mea le iloga. Le a sau vaavaai i ai, ia faatagata nofo atu i fafo ma tilotilo i mea o lo o tulai mai le tatou ma le faaaloalo. Ia, manaia le fesili. Ae i lata ita vaavaai atu i ai, e mafai ona ou faapea lava i le vaai atu lea i fafo, looking from outside, i ma le tulaga foi lea i ai nai nei atunuu ma lea e ta te taase. Taase. E mafai ona ou faapea is a strategy, is a tactic. I le tulaga lea e distract mai ai, aua o le mea moi lava ia. Ia. Mea lea, ua gain le momentum a le fast. Yeah, right, right. Ua silafia foi faiga o polokiki nei ma faiga o mea nei. Ia. E manao loa ina ia foiga le taofi se mea o la ua gain, ua make ua gain the tracks o le polokiki, o se movement. Puga loa se mea sa tua mai ai ina ia sidetrack ai le mea. Pay attention. Uiga ngā lata faamatalaga i lata ita nā vaai atu mafua ona o le timing. Ia. Ona e le fesiligia tui. Ua mea foi lele o lea faapea le faamatalaga a tagata. Ia masani ai tatou leaga o tatou e masani i le mea lea o le alo vaa. Ua see. Ua maka ua see le vaa ua foi ia a le fast. Ua see. Ia, ua see le taimi nei. O lona uiga la, pau lava la le i le ituaiga mea e fai. O le mea la lea ua silafia foi le gagana a le atunuu. Faalava loa le amoa. Mai. Ia. I le mea lea. Ae pei aua a faapea foi o faafofoga mai ia po o nisi se taimi a le tatou vaega, i foi e iloa ai le tautai o le vasa. Malie. E fai mai e fili tai se tautai. A, na le uiga o le tala. Taimi lava la nei, Ia. Tapena foi i ai. Po o le a le isi option mo mea, o le polokiki e faapena, ua e silafia foi nei atunuu. Ia. E leai e ese lava foi le faiga o le taimi o le a ai e le mea e tau o le U-turn. E le o le U-turn foi lele o le taimi o le a mea foi lele e gaoga alu atu lava pe faavalalua le alu. Ae toe end ai foi ai o a la e taofi lava le speed lea na alu ai. Manaia. Ia, i le tulaga lena. E pei o le mea lea ua e saunoa i ai. I. Ia. E a foi lena le e manaia ia o le pei o le togi lea e togi mai ai. I. Ia, ua e silafia foi faiga o le mea latou, ou talitonu. Ia, taitai o e tatau foi ona tapena i lea tulaga. It's all part o le mea, pei ona fai atu. Ona o la ua iloa ma, ia te au ia, ia, manaia foi, ona la ua iloa, you know, o le faiga o le opposition foi ia ma le isi vaega e vaai mai. O le taimi nei a taofi tutu o le tagata le see le see ai, e gaui foi. Tasi lava la le mea e fai mea foi lele o le e redirect le mea, o lona uiga, o le ki lava la i lou talitonuga, o le leadership a tatou. Manaia, manaia. Tatou. A o mea ia te au ia, you know, e pei lava na ou sense ina lava lona vaai faapea, okay, ua gain, ua amata ona ua gain the tracks o le mea. Then, o le a se isi mea o le a faalava mai? Yeah, yeah, right. Yeah. Manaia, manaia, manaia le mea lea ua oo i ai tatou, manaia le mea lea ua oo i le ata. Se i ou faitau atua ia se comments foi se tasi foi o i loga foi me tau le mafaufau pe i tau iliili. Faapea mai ia lona finagalo, e lagolago tele au nei as a social political commentator le polokiki a le FAST ona e talafeagai ma le polokiki faa-Samoa, Samoa politics. E focus i tagata, social and community development. My professional assessments view Stui's politics, money and economics dictatorship, or power hungry manipulator, opportunist. Lauli, it's about people, some politics and way of life. E mata mai i le mata mai le umukuka, i le faigata, ia, manaia, ia o le mai le afioga i le pei tau iliili, ia ma lona finagalo pei ona ou faitauina atu. Faafetai tele. Malie tu. Faafetai foi le ou te le iloa lelei le ia lea ia le tagata lea. A in which o le e sao lelei ia ou te agree i le take lea fai mai. Ona o le system lea e faaaoga a le mea lea o le trickle down trigonometry, I mean economics. Yeah. O le mea lea, maitaulia mai la, o lea ou te avatua le tupe e fai ai galuega tetele. Provide the fund. Therefore, o le a lona uiga? Pei la lea ou te vaai atu lea ou te ata i le faamatalaga a tagata lea. Sao lelei lava. Control. O le control. Ua e silafia foi le gagana faapisinisi Tui. O le tagata e i ai le auro. O le tagata na e faia tonu o le auro. Ioe. Moni lei. E faapena la le tulaga. Tusa la pei ona fai atu. Toe foi lau faamatalaga. 40 tausaga. A. O lea tumau. O le a faapefea la ona toe sui i le isi taimi lea o le a oso mai nei. Control. At the end of the day, o le tagata e ui, o le, e pei la o le mea lea e maua mai i le faasoa lea, tasi foi tamalii, moni ma le faamaoni. O lea ua tatou avea ua pasi le polo lea. Pasi agai o i, pasi agai o i le i tagata. Yeah. Faasoa la. O le uiga la o le isi mea manaia tele ai e alii Tui. Yeah. E tusa la o lea foi ia, it's a way e, e educate ai foi tagata yeah. i tua. Ia e tatou, ua talitonu, o le matafaioi la lea a le sui, o lea? Yeah. O le, o le Palemene, ea, a faapea e le, e le lava lona tomai i lea tulaga, avatu nisi tagata o tama fanau a le itumalo, a, e fai e training ia, o faiga o paketi, how to spend the money, mea faapena. Yeah. A, o le tulaga. A na leai le mea lea, e le taitai lava pei ona ou fai atu, sole, faafetai i le FAST, o lau lena faamatalaga. Tatou itumalo, o le FAST lava e tatou te mautinoa ai se ae faafetai o le faasoa lea na faasoa mai le tamalii lea. Yeah. Ma le faamaoni. O si toeaina lea sa masani ai ona fai mai la polokalame mavui tauiliili. Oh. Ia, o se tagata foi e i ai ona, ona agavaa taua faale-mafaufau. Ia, ou te manatu ua tatau ona tamei mai loa i le ta mataupu faapitoa. Ia. O lea lava ou te faailoa i le tatou atunuu, ua tatou i le vaitau o tausaga e le toe faamoemoe ai tatou i a tatou fanau ma o tatou aiga potopoto. Ua sui le olaga. Ioe, ua sui le olaga o le uiga o le tala. E tatau lava ona tapena e le tagata lona taimi e alu ai. E benefit ai tagata o le a nonofo, ioe, ma faamuli atu, ae ta alu taita. Le uiga la o le tala, po o le a le matua ua e oo i ai, tatau ona fai se life insurance. Ioe, le life insurance e fai ai o toe aso e lata fanau. E taupulepule ai ia aiga potopoto. Ua uma le fuata i le tatou taimi, tatou te nonofo ae aumai le aiga potopoto e faatupe ma faatupe e isi tagata. Lo taimi. Ta ola i le mea lea, le life insurance lea, se i e faailoa mai i le atunuu. First financial security. Te i a matou ua loalo aso ta te i toe talanoa i le mea lea. Faafetai lava mo le tulaga lea, lau susuga i le Faatonu, pei o le auga lena o aute faatalatalanoaga o le taumafai e faalauiloa foi le auaunaga. O le First Financial Security o le kamupani nei a matou, matou te faipaaga ma kamupani insurance e 19, 19. O le a le mea ua ala ai ona faamatalaga i le tulaga lea? O le mea muamua, o lona uiga, e faalagolago le ituaiga product e tufa atu ia te oe i le mea lea o i ai le manaoga, i le tulaga lea e te i ai. Ae le i oo la i le tulaga lenei, se na ou toe faasolomuli mai lava se faamatalaga e pei o lea na e fonofaapipii i lau saunoaga Tuilaepa. I le soifua lea o lo o tatou ola ai i totonu o nei atunuu, e le gata i nei Amerika, ae faapea foi outou ia lea e alaala i Niu Sila ma Ausetalia. E le o nonofo alaala i oe i Samoa. Ona o le tulaga nei, e le taugofie le tulaga pe a malolo pe maliu se isi, se tama, se tinā, se alo, se fanau, po o ai lava, i totonu lava o le tatou atunuu. I le tulaga, o lona uiga, e tatau ona tatou tapena i ai, auā o lea e i ai lava auala i totonu lava o atunuu nei, e mafai ona tapena agai i ai i o tatou tagata. Faapitoa la le sau faamatalaga i nei lava la i Amerika. Ia i tatou nei i Amerika, pei ona e saunoa i ai, o le matua alofa moni, ou te talitonu, te faafoi mai Samoa lau faamatalaga, atonu e augata lava o tatou lagona, ona e le i masani ai tatou, aemaise lava le aumatutua foi i le mea lea, tapena i se mea e tulai mai mo nai alo ma fanau i le tatou olaga. E lua mea e le mafai ona alo ai se isi i totonu o Amerika, Tui. O le totogiga o lau tax ma le aso e te maliu ai. Moni, moni. Lua mea na e le mafai ona alo ai le tagata. O lona uiga, Samoa na ona ou valuvalusia lava o le fau. Ioe. I le tulaga lea, i le tatau ai ona tapena a o le i ai, ae le i oo mai i aso faigata o le olaga po o le aso e malolo ai. Ona o lenei Samoa ma lau faafofogaaga, o le tele ia o faamatalaga nai o tatou tagata ua maliliu ae le i lava tapena le tulaga lea. E le i tapenaina. O le mea lea e tupu ai, ua le iloa e alo ma fanau o fea a tua i ai. A faapea foi la o le a tua o tatou fanau ma alo o le atunuu i aiga, ua e silafiaina le mea e tupu, Tui. E omai le aiga potopoto, leo tetele, e moane le ata, ua fai ai le latou pisinisi i le soifua o matua. Ia e fai ai. Ae pei ona fai atu le faamatalaga i gagana e faaaoga i totonu o nei atunuu. O le tagata e i ai le auro, o le tagata na e faia le tonu o le auro. O lona uiga, e faigofie foi ona fai se tonu a sou alo ma sou atalii po o sou afafine. Aisea? O lea ua i ai na tapena e le matua ia le vaega pe a i ai se mea e tulai mai. Ua leai se isi e faalagolago i le toe faalagolago i le aiga. Pe e alu foi e fai se loan. Ia faapenei la Tui. A e alu foi la le tamaitiiti e fai le loan, e fia se tausaga o le a toe faaopoopo ai foi lenei payment, ae la tau atiae nai aiga o nai, i aiga o nai fanau. A o lea e laiti. O le uiga o le faamatalaga e tau tulituliloa le tulaga lea Tui, i le faatauaina o le tapenaina matua. Lea foi na e saunoa, e oo foi i fanau, o se mea galulue faatasi ai ma matua i taimi e oo mai ai le malaga a le maliu ma le oti i totonu o aiga Samoa. Ia. Malo, faafetai. Au ua manino le vaega. Tapai mai le product, pei o le product lava ia le mea taua. o le IUL. Se i e toe pai ua loa lo aso. O le life insurance, o le tele ia o aga products. Pei ona fai atu, e mea lea e tau o le term life insurance, o le mea lea e tau o le whole life insurance, o le mea lea e tau o le permanent life insurance. O le permanent life insurance, o le life insurance la lea e i ai le IUL, Index Universal Life. Permanent. Yeah, permanent life insurance. O le permanent life insurance, e tolu aga benefits. O le benefits muamua o le mea e tau o le cash value. Yeah. O le benefits lona lua, o le living benefits. O benefits la ia e lua, o le IUL, e te faaaogaina Tui, a o le la e te soifua. Malie. A o le benefits lona tolu o le IUL, lea e tau o le death benefit. E benefits la ngā lea e tutusa ai le IUL, ma isi products uma lava o mea tau life insurance. Malie. Ia. E tusa la o le tulaga lena i le mea lea o le IUL. A o le IUL la, e manaomia le fai o lau medical examinations. Ia. Aua e silafia atu, e i ai e i ai le isi client na ua 50+ lona soifua. E leai se medical na le Tui. Really? Ioe. Last week. Last week. Ia. O le uiga o la te faamatalaga, e i ai e le faapea, e a foi na le, e tele foi nai tagata o la e pasia latou. E oo foi ia i latou lea faapea o lea e i ai le suka, toto maualuga, a la e leai ni falau, a la e mafai ona control. Ia. E mafai foi lava ona o fai le tulaga lea. E, aua e mafai, pau lava le vaega e le mafai i le IUL, o i latou ia ua i ai ma'i tumau, se i tulou lau faafofogaaga Samoa. E i ai le i latou lea ua faamama le toto. Ia, ia, i latou ia o lea ua fai le tui, se i tulou lava i le gagana. Ia, ma i latou ua i ai le tulaga o le fatu, le tulaga lea. O i latou la lena, e le qualify i le tulaga lea. O le isi mea e faama e avatu ai lava le i le process lea o le IUL tu, ona o le aoga ia e a foi na le aemaise lava i aiga ulugalii laiti, o nisi foi o alo ma fanau la laiti, ona e mafai lava ona fai ai. It's a good, o se teugatupe lea e fesoasoani lava mo le lumanai o alo ma fanau e aoga. Pei la o le mea lea o le cash value. Aoga e totogi ai aoga pe a matutua tamaiti. Ia. Ia, o le tulaga, o le isi foi la mea, a mea foi la lea e tau o le living benefits. E i ai lava le taimi e te le iloaina pe a faapea e maua ai oe i le heart attack se i tulou, pe uma a lena e faapea mai ua faamama le toto. E mafai ona e faataitaiga e faapea e 100,000 lau policy lea e i ai. E mafai ona e aumaia up to 80% o lau 100,000 lea o lau policy e tausi ai oe. Ia. Na te soifua. E le toe totogia, e leai foi se tax. Ia, ia. I le tulaga lea. O i ai la isi products, pe a faapea o i latou ia e i ai ma'i tumau. Products la lena e le tau o le final expenses. Ia. E leai la sona medical examinations. Ia. A o i latou la ia, mai le 50 tausaga seia oo i le 80. Ia, o i latou na e le mafai ai ona fai le tulaga, ona e i ai nai nai tagata na, nai mamalu o le tatou atunuu na valaau mai vaiaso na tuanai atu, ia na talatalanoa lea ma faailoa ai. Sa ili lava ina ua leai lava se mea ua mautinoa, e le maua i totonu o company insurance uma lea e i ai i Amerika. Ia le case lea e i ai e le i atoa le 50 ma le tulaga lea i ai. Ia, i le a foi na le le mafai ona fai se insurance, se final expense o le mamalu lea o le atunuu na faafesootai mai. Lou case, Tafa. Ia. Na fai la'u life insurance. Ia. A o le i taoto lou fatu. Ia. E i ai la se afaina o la'u policy ina ua laua uma ona na saini au le insurance, a lea ua toe lavea lavea lou fatu i le taimi lenei. Aua e pei e lavea le fatu i le mea o le ma'i tumau. Lavea le a foi nga le fatu. E faalagolago foi Tui i le ituaiga, ia, e pei ona fai atu, e faalagolago foi lele i le ituaiga foi lea i ai le tulaga lea i ai. I le tulaga na, i ona vaai loa lea faapea, okay, e 6 masina lea e a foi, o lea e mafai ona ma vaai i ai. A oo atu loa masina siaki atu faapea, you know, o lea e maua le e a foi, e mafai lava ona toe back to normal. Ia. O le tulaga lena e mafai ai. Pei o le uiga lena o lau tala, taimi nei lou tulaga lelei. So far so good. But a o lea lava ua under o le vaega lea o le a foi, o ma'i tumau. So e mafai pea la ona i ai le avanoa ou te talanoa i lau life insurance. Ma ua na ua latou loa, ua latou loa records ma ai mo le faafofoga a le atunuu. Ia. I le taua. A o le i oo mai la ma'i faapea. Ia. Faafetai la, ua uma ona fai lou life insurance. A o lea faatoa maua au i le. Tusa la manaia Tui, mea la le tau living benefits. Ia. E mafai la ona aumai up to 80% o lau policy la i ai. E tausi ai oe. Okay. Ia. Okay. I le tulaga na ma toe fai nisi treatment me tulaga faapena. Ia. Ae manaia le a foi na le tulaga lea ua e saunoa mai ai, e tau faamalamalama ai le mea lea. O le isi mea te pau ia te au Tui, faafetai lava i le tulaga lea ua o le tou ekalesia le isi ekalesia o lea ua i ai le mea lea o le fesoasoani o le ekalesia i le faifeau, i le faiga o le mea. Ona o le tasi lena tulaga pei ona faafetai lava e tele e selu atu foi i le tou ekalesia i le tulaga lea mo le aufaigaluega. E ese le taulia o le mea lena. E i ai isi case na na fesootai mai, ia, a ua foi na le i le tulaga lea, o gasegase foi tagata si auauna a le Atua, ia ua alu ese ai ma le ekalesia. A o le uiga o lau tala, ia, o le a foi lava nai alo e tausia. A se faapea, talanoa lea, pei ona fai atu lau faamatalaga, ia te au lava ia na o au, e le fai ai, o le tiute lea mo ekalesia. Mo le tulaga lea, aua o le a finagalo o le Atua ituaiga mea lea, ia pe malolo foi o la e malosi ia, ae pe o malolo 70 tausaga, e tuumuli i si o latou aiga ina ua malolo ai ma fiafia, ae la e i ai se seleni e tua i ai. O a foi taimi mulimuli a la e, you know, na iloa o le mea lea o nai ona alo ma fanau ituaiga tulaga. Momoli atu ai lava le faafetai i le tou ekalesia i lea tulaga ma fuafuaga ia i ai. Ia, malo, faafetai. Ia, mo le faafofogaaga a le atunuu i le vaega taua lea pei ona ta faasoa ai, Tafa. E i ai se isi vaega taua e ao ona silafia i le atunuu e tusa ma le auaunaga lea a le First Financial Security, lea ua e taua 19 kamupani tou te galulue faatasi. Lona uiga, a alu atu le manaoga e le suitable i le tou vaega, e mafai ona shop around le 19 lea. O le sao lea? O lea, e tonu ma le sao. O le isi mea lea, le isi products lena, pei ona fai atu, i le products lava lea o le IUL, Ia, a ia. faapea. faapea o i ai latou faafofoga mai e i ai ni latou pisinisi laiti. They are business, small business. Ona e i ai le requirement lena lea ua i ai Washington, Oregon, faapena foi California. Ua fa, e mea tau e mandatory le i ai o retirement a latou employee. O lona uiga, e mafai la ona e valaau mai, ia ona tatou talatalanoa lea i le mea e mafai ai ona faaaogaina o le IUL i totonu as a retirement, ona e accept e sikeke nei le faaaogaina o le IUL lea mo le tulaga lea as a retirement i le mandate lea lea ua aumai nei i sikeke nei i small business. Manaia. Faafetai tele. Ta faaautai ai i le vaega lea o le life insurance. Tasi lea matafaioi o lea pei la talia aumai i totonu o le FAST pe a tulai mai. So e le o le life insurance la, a le medical insurance a scheme. Ea, e similar lava ia insurance na e lua, ma le a sau tala ia Samoa. E ono fetaui ia Samoa, matau le pei uma e le o faia foi i Samoa le life insurance. O la e i ai faiga o isi life insurance ae ou te le o manino lelei ai le latou faaaogaina o le life. E pau lava le mea lea o lea ou te mautinoa. O le product lea o le IUL, na o Amerika e i ai. E le mafai ona alu i le isi. E allow, e mafai ona fai e Niu Sila, Australia po o ma isi atunuu. A o le requirement muamua lava lea e tui, o au aseta e tatau ona miliona. That sauna from outside. Yes, from outside. Yeah. A faafofoga mai foi ia Tutuila, American Samoa. American Samoa lea ua mafai ona ona fai le IU, na allow ai le IUL. Only one condition i le taimi lenei, ona o tulaga i mea tau laisene ma Tulafono. E te travel mai fafo mai i te po Hawaii, e sau le mainland, e fai ai ngā le medical examinations, ona e i ai reps a le a foi ngā le insurance. Ae toe foi la le faamatalaga pei o le mea lea na saunoa mai ai Tui. Le tulaga. O le talitonu o lea ua tatou, o le isi lea anavatau a tatou a le, a le FAST. E ese le tau, o i, ae vaai ai Tui, o i ua tutusa ai le tagata. Le taualoa. Ia ma le mea la lea o nai tagata e le o atoatoa i ai le seleni. Aisea? Ona o le mea lea ua available, o le tusa, o lea ua aumai le option, o lea aumai le auala. Pe a tulai le mea lea. Ona pei la o lenei. Sorry. Seiloga o le mau mea e alu i le falemai faapitoa. I le falemai faapitoa. Lea foi ua outou faafofoga atu i ai, ua fai le lisi tele lava mo tagata e o i fafo. Ia e lelei lava la lisi nei tui nai tagata ia e i ai le contact. E i ai fesootaiga e tau ma se ane i ai. O le upu tala sao lava lena. A o nai tagata la ia i tua o lea e manaomia le a, e ese fai, o le auala la lea faafetai ai i le FAST, o lea e i ai le faamoemoe i le tulaga lea, le medical insurance lea. Ua na fia, 300 i le tausaga. 300 tausaga e a foi, e laugatasia ai ia le tagata faisaofaga. Ia po o taxpayer. E mafai foi le tagata foi lele ua retire, mai lana galuega. Po o le tagata e leai se galuega. Po o le tagata la e tafaoa, po o le toeaina, po o le lomatua e leai se tupe. O i la e come in ai le diaspora. Yes. Lea ou tau fai atu ai Tui. Taita la lea faapea o au. A leaga la ua malolo nai ou matua. A faapea o la e soifua i Samoa. E totogi atu e oe le tai 300. Totogi e au le tupe lea. Medical examination ai foi. A nai ou matua. Ae te silafia foi la 300 for the whole year. Ia. Which is very cheap. A le uiga o le faamatalaga, o lea ua avanoa opportunity. O lea ua aumai le option na mo tagata lautele. Na i ai se option faapena i le 40 tausaga, e leai se mea faapena. E te silafia foi la oe, E tafili saunoa tagata le au taualoa ma tagata tele tupe. Sao lelei. Fia alu e vaai le specialist, alu. A fia alu i mo mea o clinics, private clinics, private doctors, free to go. A o nai tagata le lautelega o le atunuu, but o le mea la lea, as long as you paid your $300, e ke alu foi e vaai ia private doctors ma private clinics. O le manaia ia o le pea o le manaia ia. O se atunuu e soifua maloloina, o se atunuu e aoaoina. O atunuu na, ona uiga, o le la ua vaavaai ma agalofa i ai o ona taitai i tagata lautele. Anei. Lona uiga, o le avanoa lea o lea ua fai mo tagata lautele. Ua i ai se mea tau o se option. Sa le, ua i ai se faitotoa ua tatala mai. Mo tagata uma. Mo tagata uma. Faafetai i le tulaga lea i le FAST. I le tulaga lea ua i ai. E taulia tele lava i ese le manaia o le fuafuaga. Te fiafia. A lea la mo tatou ia i fafo. A o soifua tatou matua. O le taimi lenei ua amata ona tau faavagavaga le sene, fuafua i ai, fai lau fuafuaga. Pe a tulai mai le FAST. Pe a tulai, o lona uiga, o le tasi lea mea Samoa o outou faafofoga mai, o fea lava le itumalo. A faapea foi o tatou lea i fafo, a o lea tatou matua, ia, tuitui, valaau i o tatou aiga, valaau i o tatou aiga. Tautuana le FAST, aisea? Tele le fesoasoani o tatou matua. Ioe. Ma ofa loa i ai, vaai. O le manaia le tuitui ma fai loa i vaai. Faitalia uma totogi atu le insure a toeaina ma le lomatua. Ah, soli, tui. O le matua tele o ngā avega, ah. Mama avega. Ua o ina e a faapea e le mafai nei tatou tagata matutua. O le mea valaau mai i alo ma fanau i fafo, le diaspora. Ah. Ia ku e foi le mo le faifai mai o laulii e le diaspora. Ah. Se tui pau lava le mea. Te iloa le mea le tasi lena mea ono le tulaga lena. Ia, e tusa o le manaia ia i le fai mai, e te vaai ai. O le mea matautia tui, tusa e fai mai, o le gagana la i ai. Ia. Ua faamaopoopo atu ma fafo. Ia. A ua e silafiaina, se i tulou, se pei o se afo, o se auala e tauimasui ai iā oe le tagata ia e eseese manatu, e te oo atu loa i Samoa. E. Mai, au, so, o lau fesili la, e mafai ona i ai se avanoa e mafai ai ona e malaga i Samoa, e introduce ai le product lea? E mafai e le tatou atunuu na introduce le life insurance lea i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava le product lea, aua e le o mafai, e le maua i Niu Sila, le maua i Australia po o se o se vaega o le lalolagi. Na o Amerika. Faafetai a Tui, o talitonu, ia, o lea ua e saunoa mai i le tulaga lena, ia, o se fuafuaga lena i ai, pe a malo le tatou FAST. Ona i ai lona mafuaaga lea, atonu o faafofoga mai, e tolu lava products lea i totonu o Amerika. Ia, ia. Faaaoga ai le mea e tau o le compound interest. Oh. Tolu lava, o lona uiga, e manaomia e afoina le ona o le product lea, o lea e faaaoga e banks. E invest ai latou, o pasene ia e aumai mo banks, o le mea tau o simple interest. O lona uiga, tai pei mo ni alagatetele foi e, e manaia, ae le mea lea e faaaoga le IUL, aisea? E vave lona tupe tului. E i ai isi products na e pei ona fai atu, o le tele ia o products i o le life insurance. E i ai isi products na e tau lava, o le life insurance e tau o le Kaisen. O le Kaisen la, o le isi requirement pe a faafofoga mai nisi o i ai ni alo o Samoa ma ni aiga. I le mea lea o le IUL. Pau lava o le requirement o le Kaisen, e tatau ona e make ina le income e 100,000 le tausaga. A faafofoga mai, a e reach ina le 100,000 tausaga, ona e valaau mai lea, then we gonna sit down, ta nofo lea i lalo, ma faamalamalama ia oe, ma structure le policy, Ia, ona e pei ona fai atu, o le product, e aoga e tapena ai mo temi soua ma temi tiga. Ae le gata foi lea, e tapena ai i le mea lea for retirement, ia, ma pei ai lava lea o tatou Warren Buffett ma le vaega. O le matua e le selu atu, ae afai e mafai na introduce ia Samoa le mea lea, uso o le isi lea vaega tau pe a tulai mai le FAST. Leaga o nei uma benefits faapea, ua tatau ona oo i le tatou atunuu. Aua e pei foi la o le mea lea e tau introduce mai le FAST, le scheme lea, o le medical insurance. E te silafia foi o mea ia o lea e ola ai tatou i Amerika. Yes. Le na avatua le faataitaiga lelei i lou fatu. E le taugofie operations ia. E le mafai foi na tele sa tupe foi lele, ae o le medical insurance lea, na kavaga umaga lava. Toe tatau ala i le tatou atunuu, na accept ia le a foi, ia le gata o le medical insurance, ae a maua sou avanoa so, ave le mea lea i Samoa, ave le product lea i le tatou atunuu, pe a mafai ia, e mafai ona e alu atu e faatalatalanoa i taitai pe a tulai mai ia le tatou faatuatua i le Atua Samoa. Leaga e tatau ona na oo nei faamanuiaga ma introduce i tagata o le tatou atunuu, e le o malamalama ai le toatele. Ma le faaaloalo. Ia, pei ona e saunoa i ai ia Tui, sa nofonofo lava ma matau, matau i tu le tulaga o i ai pe a tulai mai. Ia, ona o le auaunaga lava e mafai ai ona, ona o lea ou te iloaina ma talitonu lava i le product lea. Ona pei o le mea lea e a foi na le a tulaga. Le faaaoga foi e le au maumea i nei. I le tulaga lena, e pei ona e saunoa mai, ia, a talafeagai i le fuafuaga, ia, o lea e fuafua i ai, ona o lea ua e fesiligia, ia, o lea e fuafua i ai le Malo, ai mafaufau ai lea tulaga. Ma lou faaaloalo lava Tui. Ia, ona o le ta taimi, o le avanoa po o le a se isi vaega mulimuli o le ta life insurance e pai ai, ia, ma tao atu ai loa i le vaega mulimuli o le ta faamolemole, ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tui, e leai lava se isi avanoa, e avatu pea le agaga faafetai o le avanoa o lea e te aumaia. O le isi mea lea e lea ua pau ia te au, e i ai le isi products lea, e mea tau annuity i totonu o le mea lea o le life insurance, pei ona ou fai atu. O le tele ia o products, a faapea o i ai sau pisinisi, ona e valaau mai lea, then we sit down and talanoa. O i latou e pei o mea ekalesia, pei la o le ekalesia a outou Tui. E o le tele ia o le fesoasoani i le aufaigaluega a le Atua, i le tulaga lea o le, e le gata i fesoasoani foi ia i latou, ia o talitonu, e fesoasoani foi i le ekalesia, pei ona fai atu, o le malaga a le maliu ma le oti, leai se isi e malamalama i ai. Moni lelei. Ia. O le isi foi mea le auaunaga Tui, a faapea foi o i ai ni life insurance a outou, tou te le o malamalama i products na, ia na valaau mai lea. O le auaunaga ia, e leai e fai fua lava i le mea lea faamalamalamaina o products ma uiga taitasi o mea ia o life insurance i totonu lava o lenei atunuu. Ona o tele ia o nai tagata foi na valaau mai, ia malamalama, ia e pei e maofa ai foi ma teitei ai foi latou i le tulaga ma faamalamalama. Ona la e saluvale lau taamua ae faamatala atu ai, leai la, a i ai se mea e tulai mai, e le o i lalo o le insure le mea lena, ina ua faamalamalama i ai ma faataga foi le auaunaga e tilotilo i ai ma tulaga o faaupuga la i ai. Tusa o le tasi lena mea e ese le faatauaina. Ia, e pei e pau lena o le isi mea lena e o le gagana Samoa lava e tatou te talanoa ai. E i ai le isi client foi lea na valaau mai ia na fautua lea i ai, fai, ua i ai ia auaunaga ua i le border, le pasia, ia ona fesili vaai, faaaoga le ASEA. Aisea? Ua i ai nai tagata e 3 i le 4 masina, talu ona amata toe siaki atu, ia ua le tulaga ua ua foi lena le ua pasia. Ua o le isi mea e taulia ai lava Tui le tulaga lea, ua faatauaina ai e o tatou tagata soifua maloloina. E ese le taulia o le mea lena, ona e lavea lava tatou Samoa ma lau faafofoga se i tulou. E toe, e leai lava se isi e tatou te sailia tatou i outou gasegase ma tatou mai, o i tatou, e mafua i le a? Mafua i le mea tausaga. O lona uiga, valuvalusia aa o le fau, e avea foi le auaunaga, e le gata mea tau life insurance, a o soifua maloloina. Ia pei pau lea o le toe faaopoopo atu i le tulaga i le auaunaga Tui ma lou faaaloalo lava. Ia, malo faafetai o lea ua tatou lata i le ta taimi, ia ae i ai le talitonuga e maua pea taimi. O lea e masani Samoa ona ou faasalalau atua le life insurance po o le FFS, FFS, First Financial Security. Valaau mai, ia o le alii tonu lena, o le susuga lena ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. O i laua ma si ona faletua le tamaitai o Siri Fatilua i le telefoni 303 971 303 4732. Ia, maua pea ta avanoa lau susuga i se taimi foi o lumanai mo le taimi nei, e faafetai tele. E i ai le, e i ai le manaoga lea e aumai se i ou faitau atu ina, e mai ia Vaelua Vaigafa. Malo le soifua manuia le faasoa, a o lata fesili faamolemole, manaia tele a o lota manatu i le fuafuaga lea mo nai o tatou tagata, ona manuia lea o privates o le a sasao uma i ai ia faamanuiaga, ae faafefea nai fomai o lo o galulue i totonu o falemai i Motootua ma falemai i nuu. Ioe, si ou manatu vaivai e faamolemole lua susuga, ia, fia malamalama ai. Ia lelei ta galulue se i tali si tagata sia, a. Ia. O fomai a le Malo la i ai, e totogi lava e le Malo. Ia. Le i lalo o private doctors, ia, o le pei o latou e pei a le mea foi lele o le pay by hours, ia, pay by piece, a o fomai lava ia le Malo vaelua, i lalo lava o le payroll a le Malo. Pe ovataimi, pe le ovataimi, e totogi. Tusa la pe le o i ai le tele o tagata, ina pe a tupu le mea lea. Ia, ma mai loa sau pisi i le mea lea faamolemole. Tusa la pe o le o i ai le tele o tagata faamolemole. Ae i lalo lava o le payroll a le Malo, totogi lava e le Malo, ma e le mafai na, e le faapea foi o tagata uma la a totogi le tai 300, ae pei o le mea e avatu ai le tai 300 mo le au matutua, ia i latou foi lele, ia aua ai ne i maua na o i latou e a foi, e agavaa i le a foi, le private doctor. Ia, aua o private doctor, o tatou tagata maualuluga ia pe tau o lau vaelua mo lou silafia. Tama na e le o i fomai a le Malo i Motootua. E le o i tua se vagana se mea foi lele e tupu ae o la i tua. Ae o le tatou atunuu pe fai mo latou Motootua. Fai mo latou ia falemai foi i tua. Lea la e pei e tele ai faitio tagata leaga fomai e le tatou atunuu. Na o le maliliu mai i o e faapena. Ae sau vaega i le vaega lea le fesili vaelua. E manaia le faasoa, manaia le fesili, a o le mea lava e tulituliloa i le fesili, o le a le mafuaaga e ala ai ona fai le fuafuaga lea o le medical insurance mo ai? Mo tagata lautele. O tagata e tau leai se avanoa. Aua ne i galo, o tagata, o mea ia o fomai, a tulai mai se gasegase tuga po o le a, e faigofie ai ia latou ona fomai outside ma latou. A o tagata lautele, o le avanoa lea e le laumaua. Tusa o le uiga lena e ao ina amanaia. O le a? O le avanoa mo tagata lautele. O fomai, pe faigaluega le fomai, a lea ou te fai atu, e tele atu lava lana totogi i loo tagata lautele. le fomai, e tusa o le mea, o le polokalame, mo ai, mo le soifua, o le medical examination, o le medical insurance, mo ai, pe a tupu mai gasegase mo le lautele. Tagata uma. Tagata uma. A o le tulaga lea e foliga mai le fesili. Mo fomai o lona uiga, mo nai na o se vaega. Tusa o le mea lena ou te talitonu e tatau ona vaavaai ai i vaega. Pe o le concern, pe o le concern le aumai e vaelua. Concern agai i fomai. Ia. Ai concern agai i tagata mai. Ia. Lautele, lea ala ai na mafua ona fai le medical examination. Ia, ia. Ia, manatu so o lea ua malamalama le tele o le talanoaga. Ua faamanino atu i le tatou atunuu manatua ia le auaunaga. Ia uma atu le ma talanoaga Samoa ia tatagi le telefoni ia fai sau life insurance. Le isi lava mea tui faamolemole. Ia. E leai e tutusa le auaunaga i le fast ma le tagata e le fast. Yes. Ne i te i ua faapea ua avea lou toatamai faapea au e fast, a o le mea nei e manino. Ia. E oti le fast, e oti foi le tau. E uma atu mai isi, e uma atu mai isi sui mataitai i le fast, ae feoti ia tatou. Ia, malo. Ia, faafetai tatou e talanoa ma maua se taimi i le amanatu mo le taimi nei. Alofa atu i le faletua ma nofo alo. Ia, faapena foi. Faafetai mo le avanoa. Ia, faasoifua. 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 Ia, manatu Samoa o lea ua maua si ma avanoa faaumiumi lea. E aoga, ioe, aua ne i iva i lau faalogo. Se leai se mea o faleaoga mea uma. Leai se mea le aoga. E i ai nai mataupu ia sa ou tau faaiuiu i ai lau talanoa. O le tulaga i le palota sui tamomoe i le itumalo Vaimauga numera 4. Vaimauga numera 4. Tuuaia e se matai Apia. E se matai, le sau tala lea na manino lava le aumai. Tuuaia sese e se matai Apia e le o faailoaina le suafa. Le tamaitai o Tonuu moli lea, lea tamoe mo le fast. Ioe, mai Alamagoto ma Tufuiopa Apia. Ua mafua ona tuua le fono faavae ona o ni faafitauli tau seleni. Lea ua faamanino mai, leai na ala ona tuua e le tamaitai ioe o le fono faavae ona ua tapena e sauni tusa na faamalolo a le Minisita sauni le alu le palota. Tau pei o mea ia, a o le tasi o matai, o le matai o le sui komiti a se tasi o matai Apia o lea e tamomoe, lea e tamomoe faatasi ma le tina lea. Lea la ua aumai le faamaoniga, e sese le tuuaiga ua nofo ma fai. Ioe, a o le tina lea o Tonuu, ia, ua pei o ia lea na lima tau ae tasi lea fono faavae matagofie tala o le tupe, lona faataunuuina ma lona, ioe, taua ia le faataunuuina e lea tina o le fono faavae a Vaimauga 4. Le o i ai se agaga faamaualuga, ae peitai ia pei o loo tulaga lelei mai le tamaitai i lona tulai mai tauva e toalima ia te ia sui o Vaimauga 4 e aafia ai, le sa fai ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia le afioga ia Faualo Harry Schuster, lea o loo fai nei ma Minisita o Leoleo. Ia o lena o le alii sa fai ma failautusi o le fono, o le failautusi o le fono, le alii foi lea na alu atu i taimi lea na faatauto ai ia le ia. O mea uma ia, tusa lea ua toe nonofo lava ma toe tau mai i le atunuu. O le mafuaaga lea na pepelo ai, o la e loka le fale, le failautusi lea. Aisea? O le tagata o le HRPP, mai lea toe nonofo lava ma tau mai ia tatou. E ese le leaga o ia mea. Na ona uma atu lava o le mea, ta o loa mai le, i lalo o le faamalu o le HRPP, meaning o tagata, it's very deliberate mea na fai e nei tagata. Ioe. E matua i, e afua la i le ala tala le fai atu. Lea na sau lava ona le faia tu i lona tofi o ia o le failautusi o le fono, ae fai le mea sese. Manatua foi lea na fai atu i ai Fiame, taimi foi o tasi le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae aumai lana tala, e vala i sini. Lea na faamavae lea alu, ae leai se mea e fai. Lea na ala ai ona apaapa le faatuatua i le Atua Samoa o tasi i le vasega o le Faamasino Sili ma le latou vaega. Na mafua ai ona faataunuuina le faatautoga i lalo o le faleie. Ia vaai lea e le i galoma atu e le i atoa se 10 tausaga, a lea ua agai mai faamaonia ai nei mea vevesi ai le atunuu. Ioe, ua tatou faamaonia ai mea na ala na fai, na fai le loto eleelea. Faapea e maua le lagona, ae i ai le mataupu e tasi. Ua lelei, ua lelei Tauiliili, e uma ia le ua lelei, se i uma ia le toeitiiti lava uma ia ona ou valaau atu lea, faamolemole. Ioe, le lau tago e avae sau peni ma sau api, amata fai ae lau math lea lau tago e faa. O le tautinoga a le alii lea e tulai mai le sau mai Falelatai ma Samatau. Na ia taumafai ai e fai mai faafaleaoga lona manatu i le eseesega o le koula ma le miliona tala a le Malo. O le koula, na ia aumaia manino le aofaiga po o le population o lona itumalo, mai ia le pepe meamea seia paia le tagata aupito matua. Na ia aumaia la faapea, 3,256. 3,256 faatele i le 500 tala i le tausaga. I le 500 tala, 500 tala. Lea e folafola mai i le koula, e ave ma le tagata ia le 500 tala e spend ai na le 11 miliona. Le tago lea, 3,256 faatele i le 500, e maua ai le 1 miliona 628 afe mo le tausaga tasi. A o le faiga o le 1 miliona 6,200, 628 afe, e tuusao ai i lima o le latou tautoga na lea ua fai i le atunuu, folafola i le atunuu. Lea la na pei e mitamita lea foi alii faipule ma faamatala ia Samatau ma Falelatai. Pei o lea ua aumai as a whole sum, as a whole sum, ioe, e vaai i ai le itumalo, ma faapea le itumalo, o, 1 miliona 628 afe i le tausaga mo tagata e 3,256. Na tago lea silasila i ai Samoa. A o le aumaiga e aumai le tupe, e faasoa mai e le Malo. E faasoa mai e le Malo. Po o le a ituaiga faiga pe bank i lau bank account, po o le a ituaiga faiga, but once a year. Once a year. Ae aumai e ave i tagata taitasi. Ae tilotilo la i fuaitua o mea ia e lua Samoa. O le eseesega e aumai o le e silia ma le 1,000 tagata ua leva na faatalitali i le 500 tala lea. O isi tagata e onana ai. O isi tagata, it's a one day millionaire. Ioe. O isi tagata na ona sau a fetaui ma faalavelave, alu ai. Uma. O le ono, o le 1 miliona le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le gata ina tuu mai i lima o le itumalo, e i aao o le fono faavae, latou te tufa ma faasoa i mea uma, o le a, mea tau atinae. Mea na na laina pei e faifai i le miliona, ona o mo mea o suo, ona o mo mea o a o le mafaufauga, o le eseesega ia o mafaufauga. Na ona palasi mai lava lea o le $1 miliona lea 600, lea pei ona fai mai le faipule lea, tufa loa i tagata, once a year, 500 a le tagata. Tusa pe mai 10 ia i tagata o le aiga. Ioe, faatele ae le tai 500 lena. A alu atu loa, a faapea o le 500 o le isi tamaitiiti, o fea le ta 500 ma le fea lau 500 lena aumai leaga lea. Leaga ua fai mafaufau uma tamaiti o le atunuu. Faitau uma e tamaiti tupe ia e avatu. Aisea? Leaga foi lea ua faalauiloa ia Samoa. O, toa 50, toa 10 le matou aiga tai 500. Ma fea lau 500? O mea lau 500, e le fetaui. E ono tutupu ai mea ma afaina ai ia tulaga faapea. Aisea? Leaga e le o le fuaitua lea o le tagata Samoa. E le o le fuaitua lea o se tagata Samoa o le tufa i o ni tupe faapea. Ioe. A avatu nei la, alu ma lo tatalii faatau ai drugs, and yet e alu faafaamai drugs i le taimi lenei. Ea, o maua ai se atinae i tupe lea. Leaga lona mafaufauga na fai ai. E tau faavalea. Ioe. Peitai o le miliona tala, a lou pepese le atunuu. Lou pepese le itumalo, aisea? A pei ona ou fai atu le tala, a gaoi ia le tagata gaoi. Le isi tatou feau i ai. E le faamasinoa e tatou tagata gaoi. Gaoi lea i Tulafono e ave i ai. A o le lautelega o le atunuu, o le miliona lea, o le faamoemoe o le taamilo le tupe lea. Ia taamilo le tupe lea. Aisea? Leaga e le faamoemoe e tufa atu. Ia, na gata ai loa le ina. Na toe faatali foi loa i le isi tausaga atoa. Ae peitai le 1 miliona lea, e te alu fai lou maumaga. Galue pea, galue pea, nearly every day. A e fia moe lava moe. A lea ua i ai le papa puaa. Lea ua i ai ia le, ioe. Ina, le uiga la na, a le tufa atu la lea o le 500, alu atu a ona ai le isi toga miti i le 500 i le aso e tasi. Motu ai. Le a la le atinae o le itumalo e maua ai. A foi la fai atu e soso mafaufauga o i latou na faia le koula lea. O le matua faasosososo la. Ioe. E le o maua tulaga mo le a, mo le manuia o le lautelega o le atunuu. Ioe. Mea na e unique lava. Ia lea la, la le miliona, ae la 2 miliona. Ae ou te ata i le aumaiga e le sui lea o Falelatai ma le ua nofo ona taumafai e aumai i luma as a whole sum ia faasee ai le vaai a le atunuu, compare ai le 1 miliona a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma le 1 miliona 600, e iloa, ua ou ata soli. E aumai lana calculation, o faapea soli, te ofo i nei tagata ma le ola tau faavalea. E le mafai ona faamatala mai i le atunuu, ae vaai outou Samoa, e once a year na taunuu mai tupe lea. Tusa pe toa-10 tou aiga, o le a se mea aoga e fai i e tupu ai le misa o matua ma fanau. Leaga e claim e le tamaitiiti lana tupe. Ua iloa uma e tamaiti le sao o tagata taitasi o le aiga. Leaga e le se mea e monthly o tupu, once a year. Tele lena o le aafiaga. Ioe, e le o manatunatu lelei ia le faiga o le koula lea. Ae na o mea e vevesi ai totonu o le nofo lelei o matua ma fanau. Leaga o le tupe, le tou te silafia ou te iloa. Ia. Ae sau foi la le tupe, e lelei pe ana vaavaai, 500 lautelega, e lava 200 mo i latou i luga i le au big shot. I la, aisea? Leaga o tatou le lautelega o le atunuu, na o le taunuu mea o le 500 lea. Filiso, uma. Ioe. A o luga i le au maualuluga, e avatu lava pei o le mea e fua atu lava saofai i lana bank account. E faaputu ai, e accumulate ai ia ana tupe e tele. E le na te le faaaogaina i se aso e tasi. Na ona avatu lava faaopoopo ai le tele o lana bank account i le au maualuluga lea ou te talanoa atu ai. A o lalo, na ona palasi mea o le 500, one day millionaire uma. Na tupu ai loa lea o le tala lea e masani ai. Ioe, e maumea lava le au maumea, ae matitiva lava le au matitiva. Toe vaai lelei i ai. Ioe, toe silasila totoa i ai Samoa. E ese lava le faatino mai ma le calculation e aumai as a whole sum. Ioe, but still, e tasi lava le tausaga e maua faatasi i le tausaga. Peitai le miliona e aumai nei avatu ia te oe me fai ai lau faatoaga, o lau moa, o au mea fafaga, o le maumaga, o avatu ia oe tools. Faaaoga tatau tools. Ioe, o lona uiga e le one day millionaire ai tatou, ae maua mea e te fiafia i ai, e faasau ai le tupe, e faataamilo ai tupe. Ioe, ia pei o si au tau le vaega lena ua ou toe agai atu ai i le vaega lea o lau polokalame, ua lava foi ma lau tautua mo oe i lenei aso. Tatou toe feiloai taeao. Ou te fia matamata, ou te alu e fia matamata i le tatou road show nei, le i ai se taimi ona tele se pisi o lenei aso. Ae afai na e matamata ai, vaavaai le lautelega o mea aoga. Mea taua na ua o atu ma le tatou vaega, avatu ai ia ma mea o fesoasoani ai i itumalo i le tuuitiitia o le siama ua maliliu ai i tagata se toalima, tamaiti fanau, toafa ua mautinoa, toatasi e le o mautinoa. Ia o lea lava e faitauina i le numera 5 i latou ua faitauina i le siama matautia, ia o le fiva o ponaivi po o le dengue fever, ia pei ona lauiloa ai i le taimi lenei. Ia, na o si ou pai laitiiti lava i le vaega lea ae ou te le i malolo i lenei po, ona ou te toe sa ou amata ai ona o le lawsuit lea ua taumafai Fiame e molia ai ia le taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia po o le susuga foi i le Laauli a le Malietoa. I le mea o le va lea e masani ona tatou talanoa ai, po o fea foi a o anafea na va ai le fogavaa ia i laua. E leai ma se taimi o toe tepa ai laua i tua i le taimi o le mafanafanaga o le galuega, o le galulue. Ioe, a o lea lava ua tau le tā, ua manao lava Fiame e fai lava se faiga, toe a o le ana, agai loa le faiga palota Samoa. A lea lava ua taumafai ia le tamaitai o Fiame, ia matuai fai lava se faiga, ia aafia le career faafaipule a lea foi tamalii o le atunuu. Gata i ina sau tala, ou te toe talanoa atu ai i le aso a taeao i le tele foi ia ma se tasi o mataupu ia leaga o le a fai si tau umi o au i luga o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Manatu Samoa, ia tatou tatalo mo le faiga filifiliga a le atunuu, ia filifili mo le faiga a le Vaega Faaupufai e moni lo latou alolofa i le atunuu. Ia vaai lea ua o atu ma mea e a foi, e tainamu, o spray e tape ai le namu, o mea maua fua, e foai fua. Aisea? Ua tupu loa le faalavelave, ua maliliu tamaiti. Ia la saga fai ai ia campaign, la saga fai ai ia mea ua le fai se mea aoga e ave i aiga ia ua faaletonu tamaiti. Na ona feoai solo lava ma o e fai ngā road show, ae le i se fai se faiga i tamaiti ia ua maliliu. Tatou te faatali le soifua maloloina afea. Le eseesega na o mafaufauga. Ioe, o le eseesega o mafaufauga Samoa. Silasila totoa i taitai e i ai faiai e faataavale ai le atunuu. E ese lava le fai o le degree, se le pe o le mafaufau. Mate le mafaufau. Ioe, leai se ola fetuunai. O le a? Ia ma le mea lea o le taumafai e sau e fai le faaali lona power, faaali lona iloa ma lona silafia, fia niuali i luga o Palemene a le atunuu, fia uumau le power na te control ai le atunuu. I hate it. Hate it. Mo le tagata e sau na te fia pule ia Samoa. No way. Ou te talia ai foi ngā tagata faapea Samoa. Just vote them out. O ai lava le tagata e sau ma ituaiga attitude na pe fia pule, aua ne i tulai mai taimi o le palota. Aua ne i i ai se avanoa o ituaiga tagata ia. Ioe. O tagata e le anaana i le Atua, e le alolofa ia Samoa. E sue mea Ioe. E omai e faaali le latou manatu. We are here to control each one of you, Samoa. Everyone and each one of you, Samoa. We are here to control you. O le tala moni lena. Na omai lea faamataipepe mai luga o le atunuu ia avatu le ekisi leaga la latou te iloa lelei lava e leai se latou mea e faia e pule le atunuu. Lea la ou te augani atu ia te outou pule o Samoa. Vote for fast. Vote mo le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Alofa tele atu lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai ia ma le mamalu o sui tamomoe uma. Vaai faamasinoga na e ioe pei o le Sui Palemia na e taumafai lava ina ia aafia lau Afioga ma le sui o Saleaula. Ia mataitu lelei, vaai lelei, ioe, i outou o le HRPP, e leai se taimi o le lalolagi nei e toe tulai mai i luga. E latou te le ua tilotilo i ai, la ua latou vaai i ai i le mea lea le taumafai ia falepuipui ma ia aafia ia le Laauli a le Malietoa. Aisea? There's no way latou te toe, o le tala moni lea, tuai oo mai ia le masina o le palota se i o tatou molimauina ia le tulaga moni Samoa i le mea o le a oo i ai. Alofa tele atu, faatuatua i le Atua Samoa, tatou uma le aiga FAST ma i tatou uma e le o iloa le mea e tu ai, vote le FAST e manuia ai oe ma lou aiga ma le atunuu atoa. Aua e te vote i tagata taufaaleaga, i tagata o toe tau sue mai ni avanoa e fai ma pule, e omai fia pule i le atunuu. Aua. Aua ne i maua i ai lau ekisi. Feiloai taeao, taimi masani taeao, la outou auauna masani. Tuilaepa, faafetai, Liosua, ou te faatofa atu Samoa. Soifua ia ma ia manuia.